hay cái không bỏ trái thang phần với cháu kinh quý cực kì bị phía tới người ta CLV nó đó phần với cháu đọc mày khá hay ở lấy ưu câu nó sắp đọc CLV chánh cho mơ ta đang thử được rõ cam to và thử được lâm pa ta đang thử được dung lâm pa tia tia tiêm tia tha xong lùi bì hỏi mà bây giờ lòng tên rồi ta thì nó bọt tiêm tia tha ở đây CLV nó như một phiên khơi thả trần anh hay đây thử đo chân cho mình sắp chặt tê thử lâm ba tư thử đã ở đây ở sắp chặt tê bộ Christina Paul phụ bà là đô vang tìm tìa hôn xa em đã cho bên mau đo ở đây đo chân khác mấy tháng nha nhưng chứ là dân Snowball chứ vinh là lấy dân Snowball ấy phụ ở control CLV nữa nha trên ba tạc cam và chăng hay đây hôn xa em đo CLV chân đánh đo tê chiếc lăng hả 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 បាទមានប្រមាណនេះដែលហ៊ុនសែនអះអាងថាមានការគ្រប់គ្រងភ្លុកទឹកភ្លុកដីទូទាំងប្រទេសបើខំជំរុញគេនៅក្នុងប្រទេសនោះហើយអាការដែលបាតកម្មនៅក្នុងក្រៅប្រទេសនៅក្នុងប្រទេសនឹងបើសិនជាហ៊ុនសែនកុំគម្រាមចាប់គេដាក់គុកសង្ស័យគេងើបទូទាំងប្រទេសហើយអញ្ចឹងបាទខ្ញុំចង់ប្រកាសប្រាប់បងប្អូនថាជ័យជំនះរបស់យើងនេះមិនមែនរបស់ខ្មែរយើងអ្នកប្រជាធិបតេយ្យមួយមុខទេបងប្អូនគឺខ្មែរយើងដល់គ្នាទាំងអ្នកប្រជាធិបតេយ្យ
chuyện đang ngay mình bên hôn sen mà cho kê ta nhận chưa được giống thế mà dân là hôn sen không cần biết chặt kê đã cốc á tu tiền có thể kinh ngưỡng bật hơi nên chỉ gặp và chẳng vẫn tha ở lại đi hôn sen coi và bạn đấy cầm mặt đáp tôi nhớ là thứ tam cầm mặt đáp tôi vậy đó nhóm dễ tam trang ta là cái gì vậy lấy sau chứ nó bình tay mẹ mẹ này thay dương kỹ đo hơi người dương chấm o hơi kia đấy ở đây bảo dương dương chấm chấm o đấy dương dương trẻ vào nhóm trang thạp bà sinh ban phơi mình chấm hiên chẳng hơi ở và to phơi chẳng to được tiết là nâng cái lô của dương a chú score thà quạt miên chế tà là o xong đập bà dương bàn tay bà sinh chế phơi nâng khăn ông này bằng cọc là bệnh con là bây môi xe nâng bây đặc lao của dương sao chế liệu đăng tiết á cứ ọt bà này cứ dương nơi ta bằng to thôi cả rích cổ này bỏ cả ra nâng ảnh mà chùm hiên ní mà chùm hiên ní bà sinh chì anh ấy ra nói xuất chất đó cũng bà cọt mến á bà cứ dương con trọng bà ตรงๆตะเลอะแล้วខ្ញុំសូមអាននៅសេចក្តីប្រកាសរបស់ហ៊ុនសែនដល់ចប់សិនមានមួយចំណុចមកខ្ញុំចង់សង្ស័យយើងលើកមកនិយាយបងជួយអានខមមិនពូវ៉ាន់ដូវ៉ែនហើយចាំទៅអានហ៊ុនសែនមកអូខេពូវ៉ាន់ដូវ៉ែនឲ្យមួយពាក្យកាយទឹកខ្លាវាស្អីគេទៅលើបាត់កាយមួយទឹកខ្លាវាព្រោះដូចដែរវាព្រោះមិនដាច់ដែរអានោះវាព្រោះដល់ជាមុនទេណាជាមុនក្រាស់បើមិនបានគេមិនបានដាក់ចូលហ្នឹងយកស្អីទៅដក ตู่บ้านเราไว้เจ๊ะจะได้นั้นจะกระเจ๊ะจะเอาไว้จังการจะไล่คลาสខ្ញុំបដ້ອຍចាក់កន្លែងខ្លះខ្ញុំក៏មិនបដ້ອຍដែរបងអូខេខ្ញុំបានការប្រកាសនេះដោយហ៊ុនសែនអាងថាគិតគូពីកង្វល់របស់ប្រជាជននៅបញ្ហាទឹកដីនិងភាពចាំបាច់ខាងនយោបាយដើម្បីដកអាវុធ ចេញពីដៃពួកជ្រុងនិយមកម្មមានលទ្ធភាពប្រើប្រាស់ CLV DTA បកប្រាស់និយាយប្រកកម្មជាតទៅទៀតតាមរយៈសារផ្សាយជូនជនរុជាតិនៅលើគណនី Facebook ហុនសែនក៏ថាគណនីខ្វេសប៊ុកហើយត្រូវការហុនសែនបានលើកឡើងថាតំបន់ត្រីកោណអភិវឌ្ឍកម្ពុជាឡាវវៀតណាមDTA ត្រូវបានអនុវត្តរយៈពេល25ឆ្នាំ មកហើយនឹងក៏បានកសាងសមត្ថផលជាច្រើនសម្រាប់ការអភិវឌ្ឍខេត្តប្រជេសស្ទឹងត្រែងមណ្ឌលគិរីរតនគិរីប៉ុន្តែកន្លងទៅនេះពួកជ្រុលនិយមឈប់តាមតិចបងឥឡូវចេះយើងអានមកឃ្លាយើងឆ្លើយតបមកឃ្លាតែក៏អូខេបាទខ្ញុំគាត់លើកឡើងថា៤ខែក្នុងរយៈពេល25ឆ្នាំនឹងមានការអភិវឌ្ឍជាច្រើនហើយឥឡូវគួរលើកឡើងថាអភិវឌ្ឍកន្លែងណាអតិថិហោ ស្រុកមេមុតរកំពង់ចាមនៅកាចេះខ្ញុំអត់ខ្ញុំខ្ញុំទៅកំពង់ចាមទេខ្ញុំមិនដែរខ្ញុំមិនដឹងបាទឥឡូវឧទាហរណ៍តាស្រុកឆ្លូមនៅខេត្តកាចេះមួយខ្ញុំឧទាហរណ៍ទេណាឧទាហរណ៍ចឹងតែថាតើតំបន់ណាស្រុកណាឃុំណាដែលទទួលបានការអភិវឌ្ឍទទួលបានចំណេញពីគម្រោង CLV ហ្នឹងអាចក៏រៀបរាប់ក៏រៀបរាប់ឧទាហរណ៍ដូចជាបាទធ្វើផ្លូវកស៊ូ ប្រហែល 140 200 ខ្សែភូមិប្រជាប្រដ្ឋនៅតាម 4 ខេត្តហ្នឹងគឺសិតតែមានផ្លូវកស៊ូប្រើទាំងអស់អញ្ចឹងអាហ្នឹងយើងលើកជាឧទាហរណ៍ជាសមិទ្ធផលបាទសមិទ្ធផល
công thì giấy do tham viên ca thì quạt ấy cục lại trả hơi bên tay ở ban bằng hai nhầm pi mà chậm lên một ít lại ti tăng na mùi do mà chẻ bà phê chấm che tên gì bà che tên gì á chậm lên nhắn lại tha quân tha ban đại quạt không giải viên phải tăng sáng nó quân ta thì quạt lại nha đang nhìn trong trong sự chậm tiền tâm tư chia sầm nô lo dừng làm nhà sầm nô đang ở hôn sáng bị chẹt bạc máu ca mà phải làm sao nâng ca áp vật khai tầng buồn nâng áp vật lại nâng lại ở đây đại dương lưu kiếp chết đấy ca áp vật nâng lưu sâu tại bằng lại bây chứ về đi kỳ sinh đi nâng mà mới cặp bây chứ lúc hồi lâm đi bây giờ bắt tương trực thiết tích chậm ca ca su áp vật đại trong hôn dương bạn ra đây bóng dương dương bạn về tầng ngọt nâng hồi mấy mấy này tiết nè đèn lâu tam khai tầng bốn nâng bàn dây thá lâu cầm hôn dùn trong chuyện dùn luôn lâu pin nhận hỏi miệng cả rô xì miệng cả bạc hàng tầm nớp thông thông cực cực lâu tật đạch mày nâng hẳn cả ác vọt hỏi bởi cả ác vọt cái lấy nâng trả ơn một lần một lần hãy đi bì chìa bởi đọc mày trả chênh vì bà tích thật hồi cả sọc ra mấy hãy đi nè bì chìa bởi đọc khai xinh xinh mình thật hồi cả nâu khai tầng bốn nâng bà nâng chìa xùm nua đại dương trong trong đặt ở hôn sáng mày giết bọn bị sai bọn bị sai đặt bạc ok ta nó khi chưa sầm đua đại dương trời xu rừng ạc quạt tầm băng tay cao nắng hào vì nhóm chồng châu rùm tha dương châu rùm ọc hò thì tha dương vì ạc lắc mà nó chẳng mình hà vì chẳng mình dương một bạc tốt chất nó dương dương mình toàn tốt chất mà nói kia rồi thì chẳng thấy bọn bị sai tầm lọc với nhà bạc chừng ở đằng cả đấy sao như giết đặt bạc hay gặp chưa rồi chả hay em lắp đọc sang chiều là bảo tồn ok hello chương ngàn mà to tiết cần lo ăn tương đi crom chưa là dùng bàn chắp dùng chấm nói đi phơi chi ở vấn nhiều bài đầm bay mua một cái nâng vi bà hà chấm phu hari rồi thả bá nông ca phút hô có hot ít chốc chô chấm phu rồi chi chân đà ban phơi ơi rồi chi chân mua chấm nuôn miền ca con sở lòng tôi chi ca cho bà can tha ri ra tha bà ca tức đầy buôn khai này phía bây sàn tự ơi bà tê bà tê chả đám hơi trong khói ní có bán ta rừng ní đàm bày nhuộn nhung nâng bộ phong bằng phol rồi chi chôn ơi chô ruộm an nè vọt nâng phán ca nâng bày xây hạ nâng ca phong phong ốc lốc bằng co sẽ thiệt phiếp đó là sống cùng chiệt nâng ta lên như đây tọc lại nâng xong tớ bỏng bày xây an mà xa thiệt nhưng cũng không thật sẽ đầy tụ giảm ok miền ôn pro hiệu chôn mầm nè đang lấy bông đặt chú ý ăn xa tiếp ok đi cái lấy nè chấm chấm ăn thì đang chấm riêng xa cùng bây mất sân tất cả bạn một lần chấm ăn cái áp quân bằng kẹp sữa bằng đặc biệt hay việc xưa ta được dây bọc ổn đặc nè vì chúng ngay đặc nè ngày nay dương miền tại đây tại ở khá tuộc bay giang na có dương nập khơi thả lục phun sáng nơi miền nè ska chết khá đại đã đại phụ dương nông nghiệp bạt cam tụ tiền bị phục lô đại quan năng CLV đi hay chấp tới khơi thả nhà cầm lăng cho lộc co tam Facebook TikTok Twitter Telegram tiếng anh đi cứ mình men ắt phải giàu được lục phần sai tha mùi cái đập tôi chơi tam nhầm đập bom phần sai còn lực lăng nữa hay còn đôi chi quay đại lục bom phần sai đại thì pro top si chua từ từ rụp hiệp giờ video thì tràn nông chua mình tay địch ca hạ ban hạ chi bậc co sập bậc cam rụp chạ sa sa la cụ ma ra cụ ma ray quan tro si ở vị nút còn nếu tái mình nè cầm lăng đại dương phơi trên bị bẹt đồn và cầm lăng của dương phơi trên bị bẹt đồn ấy mình miền ca chua bằng khách bằng không nào lời chụp xe cầm lăng bằng ôn bộ đoạt khám hại đại cổ quật chụp nạ sọc thưa ca bằng ra ca nghiên nơi ai bà tê bà rê bà tê chụp con bà tê thay mà lê rốt bà tê thì có đại phụ quạt hay có đôi lục tạm dây nơi Australia nơi American New Zealand nơi Canada phụ quạt lạc bằng thạc bà ca bê bà lì ọt ngôi ngôi nơi phụ quạt đạch bạc khai nạc là quạt trực đầy lâu bì bây ngay đôi bà lê quạt trực vùng viên dùn họ để lời vì dục đi bằng chẳng hết á bà xa lạc kia ra lạc kia ra chua nha bà hãy đọc tiền chẳng bọn lấy gọt chai lôi chiếc một con đô la để thôi tùm ra được bạc cầm chiếc dùn họ tầng màu
stress ra cho lơp lên nhân hòn lơ mê nhưng có quát biến tập chất cả ngày cây tiết rồi cả mấy đại không lẽ bóng với ban chụp chế bà bọn chụp chết chụp sân dịp rừng lưng đi là lê mà trường tiên khi mọi tình sẽ bật cho nó tập lọc tập vinh phi đo mà hỏi tục vậy lấy dân cập bông tờ bánh hôn tác thì bánh hôn tác lấy xua sẵn dây dây chân mà mà cái dây khai ba này phải dây khai ba này ok ok xua sẵn đây bà bọn đại chồng bạc rồi sau đây má cũng câu giao thiệp cho em xua ý chụp lên chỗ mắc cầu bị ai qua được nhau thế là mắc cống ok lớp chấm a là lớp chấm mọc ra nữa đoàn chân á lớp chấm a là phải chọc lấy đang hơi chạm rồi tập pi đang chờ lời tập ngọc liệt mà chờ lời tập ngọc liệt ta sống hết phao lót mà cần long tên đi công chúa là dùng bàn là chấp vô chấm nói đi thôi chi ở vấn đề vô bài đặc biệt mua bằng cách nâng vi bà ha chụp ri rồi thằng ba đợi cá hút cả họ chấp cho chụp quân bạch chân đại ban phơi ơi bạch chân mười chấm luôn miệt cả con chả lom đôi chia ca cho bạch can ta đi cho tha về bà cầm bà cắt tất đây là một khai này thị sản ơi tất bỏ tất chia đàm ơi trong cõi ní có ban tra rừng ní nằm bê nhung nhung nâng bằng phong bạch chia bạch rốt bạch chân ở chỗ ruộng anh em vót nâng phèn cá đập bầm bay say há nòng cá con phong khóc lóc mà có thể được tiếp đó sẽ không chết bạn mày đã nhóm trong Pratha dân đăng từng ốc này thôi à đọc bằng bay say hà nó cứ chia là bay là bỏ say hà nó hay ba cứ chia say hà nó hay là chỉ nên đi cho mà cứ tất cả đọc bay say hà nó hơi ba hay đọc bây giờ lấy nó mà trao thà chia ca nhung nhung rồi bỏ cái kê trong chung rồi dung và xanh chia trong chung rồi dung à nè nâng bị cao cho nó này ca đi trong đã bởi tất cả đọc bay say hà nó hay chia trong chung rồi dung thì tôi nhóm trong Pratha con thà tăng vì tầm ba ở ca chanh mò tầm vô mà bà lại rương CLV này cứ chia product cam rồi bom hạ chung chung tư là chia mặt mai mặt liền ri ai nè này vô bài cầm pool cầm pool có quạt châu luôn đấy quạt châu luôn không nên quạt chia product mai mình men quạt chia nè đắk nông chia nè đắk nông liên chọc liên chọn cầm pool liên chọn product cam cứ ăn liên chọn bèn quan là quạt sót làm đó chắc là anh ca liên chọn thôi product cam nơi thì còn lâu và rót mà chưa sạch để khi mà bom bị sai từ cả hai một nữa cứ chia ca liên chọn đồng viên vật nông sợi những phần bò sát vật nông sợi sát cá như mỗi năng cầm như một chân bàn tay sẽ co bọc ôn lari hay là một chiếc bọc mai là thì năng cứ ấp lên cho bẹp con như mỗi năng này vô bài na chẳng ấp mà tụ bây giờ dân khơi nhà đầm lồng đi bỏng yên chị yên rồi chẳng lúc thiên xong được gì quạt từ châu rùm được nông bây giờ cá nữa có quạt châu rùm nông niêm quạt chỉ nhiều không niêm quạt chỉ bọc mai mà nè năng như mình đang ở này hơi bây là dân bạc châu rùm châu bạc cá nước dân các bạn bạc chia xa thì là thác bom ôn này miền tây này cá nó khang na cả đâu có ai châu rùm chỉ mỗi bây giờ bạn này rồi đi dân tiền ti ao đó CLV tranh ti sản phẩm đặc biệt thì mùi chuẩn dân ở thời ca do thật đây dân buôn khai đang ở đâu thì mùi chuẩn đi chẳng tập ác này chỉ chết khai tập ác này dân ai chôn luôn bạn dân ba bét đông chầm ho dân ba bét đông ao chẳng là bạn chỉ chung gái chôn luôn này ao tái chôn mà đập bay tiền tiếp ở nhà siêu vi năng chẳng hôm sai chưa mà được khôi nơi ta trao mình ta chết là trao thà công chôn để dùng ai và trang cái sọc mặt đặt tôi năng chỉ nét nhung nhung chỉ nét ở điệp trong đường tập ác năng ớt đi mà mình lại nói nhưng lại nói được trăm thì cứ bị chết rồi không ai cả nhưng mà không ai dù bị chôn nơi cái đây rồi mà bà phụ quan mình cái bạn vô bài mà mình đã bà chẳng ai chẳng mà đã xong bây giờ không ở đây không ai bà xin chỉ hôn sang có một cái kia có mình ta tiêm tia khang khang này bà chẳng mà ta chốt ở bên prau cũng đất trong và căn liệp po ta nhận là vô bài không ai là bị đau hỗ trợ bị chết rồi không ai nó còn ở bên cũng đất là vô bài đấy bị chết rồi không ai rồi ngay nó đập vào liền nè nó hôn sang mới nghe chặt tôi gặp phụ quan nó gặp đang che tôi bảo bằng pi đầm na vì quan là vô bài là bắt máy đấy bây giờ chẳng mấy bao giờ bây giờ mấy cái lán cho căn sẽ tới đây là vô bài bị chàng được mà chúc chết rồi gặp tôi bảo bằng tất đây buôn khai nó qua qua đây đã mà khi nào nó miên tăng cái nắp bạc trên chân miên tăng cái nắp bạc chuông cái đó ấy cái đó ấy ao thì quạt tôi bảo bằng bị cái bạc tất đây buôn khai nó cái quạt châu luôn to quá chẳng chụp cho bằng căn kia tới và chụp chúc ta cũng đứt khai và khoan tư và khôn sáng chỉ mà nữ chỉ mây đắc non miên con được thoa miên prong bị hết thoa trong ở miên ca ruộng luôn bật bọc cát để vô chung mua khôn anh tay tăng chung mua khôn anh tha kia nẹt bổng ruộng bổng luôn chết chỉ nẹt ai săn được hiệp ca pia săn được hiệp non săn được hiệp khôn sáng mình thử liên quan khai tỏ chỉ để chúc chờ chúc bà ra từ người liên quan khai tỏ tiền hơi khôn sáng các bạn bọc cát này thả miên ca lên lên tỏ đó chặt nẹt để chặt cả rừng xiêu vì nó bắt đọt lấy nhảy của tha rừng đang về chỉ rừng thả hiện là trong rừng rừng là thả bạn cứ chỉ ca cho bọc cát liên quan tiền vì pro buộc quạt tiềm ti áo đỏ CLV phần tay mình bỏ to và thân chiếc đỏ CLV nó cứ qua miền anh lại ấy là tại thay trang đôi lúc lúc là thay ba cái phần tay buộc quạt khăn à khăn mau vì riêng mình bỏ đỏ CLV là ngay bạn cô bẩm đoan thông báo buộc quạt này để hôn sai chặt mà nè nó ngay cứ quạt tiềm ti áo đỏ CLV tranh đã bị và nó câu điểm ho quá
quạt đó anh quạt sắp chặt được anh trong mình dễ trong mình tha nè là cái chặt bên chụp biên bên cặp bắt nó bầm non thằng này thằng này bàn tay dương mưa pi bầm non là cái tiến tiến cái trang áo ấy đọ xìa viên trên cái bàn tay và sân chia này ai mà bọn đọ xìa viên chia rất khó hết hai chặt khó hết còn tiền cho một bên không không thôi chia ra thà ba cái ở thốn sạp chia đi chứ tận cho một bên mà ba anh nó tay chân tập anh nó tay chào thà kia nó ấy chặt hay à lấy nó thà đọ lấy cuộc quan đi trong hôm sáng mình bà sân chỉ quạt chia mà đứng sân được kia ở sân lạnh hôm nay trong một luôn hôm nay á ở đó lấy cuộc quạt ở miền lạnh hàng ở miền đặc xa ấy được ba เรื่องนั้นคือการเจ็บซีเอลวีต่างๆอดมีนการเจ็บคือเรื่องอะไรบ้างบ้างขอบคุณบ้านอะไรยมเกิดโจโรมันติดกำลังโลกคนแสนดอกลวนเจ็บปีกับโรงซีเอลวีบ่ไปใส่เพราะยมบ้านดักวิดเอาโจรหลบยืนหายบ่อาจยอมวิดเอานั่งมาดักบ่อาจยอมติดพร้อมชุบชุบชุบเรื่องยึดทอยต่อแต่อัตบอลได้ยืนในยีปีเรื่องบ่ไปจะเอาเรื่องท่าภายในการบ่ไปใส่หานั่นคือที่กรงปุ่นชิโรลิยมบ้านบาราเชียงสรง โอเคแต่ยังมีปีคนแซงยีท่าคือยังเป็นองค์กรบอกใส่เต้คือตระกูลนกเพลิงจังมีจังมีไอต่อตัวเรื่องดับไปใส่หานั่งเตะจุดเรื่องมีไอต่อต่อเรื่องดับไปหากรมเบอร์ยังปีไงดับไปใส่หามีในนักข่ายประมาณใบบอกว่าโจทย์เจ็ดบอกว่ากลับก็ดังดับไปใส่หายเจ็ดนะมุนนี่มุนข่ายประมาณบุญกับลองพอเต้าเลยพอข่ายประมาณบุญเนี่ยข่ายประมาณใบกับลองพอเต้านี่ คือมีการจำเธอปฏิกรรมมวยได้เจี๊ยกรมอยู่ประจุนมวยกรมก็โดยเจี๊ยกรมมวยนั้นยืมเคยจำกอดทำมันตอนปฏิกรรมกรมนักบ้านไปโจโจบนท้ายภาษาเพียบไปจังเต๋อบ่าให้บ่ยืมสไฟน์ยืมเอาซีจำเริ่มกรมนั้นคือโลกคนสายคนไอ้ที่แบบบังเกิดให้การจับครูนกเทียบใครที่ดำใบนกบ่ยุ่งเลยแต่เมื่อนะวิดโอคลาสได้บอมโอนยืมกอดแต่ดอกหมกแหวนนกลูกเพียบได้คือบังเกิดนางสัตว์โดยเปลือกเพียบจับจีกรรม จับเนี่ยการกาชุกเตอร์บอลสันในหมกแหวงจับเนี่ยได้เตอร์อังกุยเลยในหมกแหวงให้เนี่ยแต่เอาน้องไต่ตะเนี่ยคลาสจีเจ้ากัดกับแปลงบ่าได้จีบบนมอพลอบจีกัดกับแปลงเกย์หายจีดังจับเตอร์ดาซากรอไปอัดการเงียบเฟยจ้ะนะอันนี้บ่ยุ่งแต่เลือกวิดโอได้บอมโอนยืนกอดเสื้ออังเกตจนแต่เอาน้องให้ยืนดังให้ท่ากาตรีมระบอบคนไซน์ในหมกแหวงนู้นรอบกำลังรอบก้อนเนี่ยบ้านด่านตีนู้นให้ไอ้บ้านเนี่ยเอาน้องเมียนบัดเนียดเมียนจับเปียมเมียนกรอบก้อน เคยยังบอกโจมจิตให้ระบอบระบอบอาวุธได้กระทำอัดเงินจิตตัวเว้ยแต่เปล่าเราอัดสำเร็จโดยจิตเปลี่ยนวันนี้โดยจิตทำไมเคยบอกว่าวิอัดซ้ำไหมวิอัดซ้ำนั่งไงไว้ได้ยังเบอร์เคยจิตการสันได้ให้ระบอบน้องเจ๊กระดาษกระปุ่มกระห้องบ่ากระดาษกระปุ่มกระห้องท่าระบอบนั่งไงได้ยังไอ้บอกปรามหาจนบานและบอกนั่นระบอบได้ได้กิจการได้กิจมีนกับบัตรมีนกรอบจะเปลี่ยนมีนไอ้หน้าสั่งทั้งอันนั้นกิจการสักกระปุ่มกระห้องบอกผมเคยอันนั้นยังบังเจ๊สัญญาท่าระบอบคน
bà bảy xe hai này nhưng khi tha mua chủng nuốt tới bán đòn lề nhẹ on nó tới bán đòn lề nhưng bà bảy sạch con tai mua chủng nuốt tiếp do ngay năm bảy đâu chuyển lại đó cứ chấp hàng xà cung du về chôn phai nhà bọn chấp hàng con miết đá thò mà chìa chấp hàng cái nạp bạc bạc chàng khay tạt keo vuông sư khay tạt bát tạt bong nôm pin cứ làm bay áo cho chổ chấp liếm cứ đại lý khát mới áo cho chổ áo cao to xăm đèn gì áo thuê ca เจประมาทเดียวทําไมได้จักบอกกรมจรลจงกลางเตเจจมูจงแต่ที่กระทรวงการบอกนี่ที่อําเภอ1ได้กระหาทานโยบายคือประมาทเดียวทําไมได้จักบอกกรมจรลจงกลางเตเจจมูจงแต่ที่กระทรวงการบอกนี่นี่ที่อําเภอ1ได้กระหาทานโยบายคือประมาทเดียวทําไมได้จักบอกกรมจรลจงกลางเตเจจมูจงแต่ที่กระทรวงการบอกนี่นี่ที่อําเภอ1ได้กระหาทานโยบายคือประมาทเดียวทําไมได้จักบอกกรมจรลจงกลางเตเจจมูจงแต่ที่กระทรวงการบอกนี่นี่ที่อําเภอ1ได้กระหาทานโยบายคือประมาทเดียวทําไมได้จักบอกกรมจรลจงกลางเตเจจมูจงแต
cứ ở à sai hai nhà bạc cái cứ chia nội vô bái cầm tích nhà bạc trắng đá nội sai sao bằng tích bằng túi đá kiểm sai nhà chết nội dung tạm đòn anh nói hay đá bao bộ trường chết thời mưa ở trong ngái sầm lăng ở trời hay theo quan là trong cái đi mặt tay bạc trong tìm mối đi cứ tha ca đá lục quân sai độ luôn tranh pi si ở bên đi nhầm chưa chết tha đây chơi độ tranh đây đám ác lớp bạc tộc ở vây mưa xây tiết đá của nhựa đằng nhau ưu cho đôi khai phương chức năng chứ đánh luôn làng vì không băng lê sáp còn tại ba đây là dùng đọc tẹp đọc lời bằng tìm bẹp tao mà cùng ở dùn anh nên đôi kia nhân bảo hồn còn tại bế đi dương là toàn đặt mặt và một phần chùm rươn nhầm chẳng cài chùm rươn tích chùm rươn tha ở xây ha mẹ anh thì à xây ha nó cứ là xây ha nó ngon nè ở bên ở xây ha thì chắc là thì ta nhầm chẳng lòng ra bà dây dương mà ban cái để bà nhầm đi dây ở bấy mẹ đi nè
bà bên ở Tây Hà đấy à Tây Hà nó cứ viên đấy à Tây Hà đấy Tây Hà tập đoàn mà phải chăm bảo chứ các bạn chăm có do sọc tạp chụp riêng tịch đấy ở riêng Tây Hà nằm bay Tây Hà nó ngồi hôn cứ như cả rip chăm cục rộng mà hôn xe đấy nằm bay chắp nè về chia đập tái chắp đàn nè hít chui phải chăng bồi biệt bồi biệt hai đây bạn này khi ông hiện tại bạn lực lượng chăm bị pro mấy bạch thiên bạc cả trong telegram nó bám trên mà xa rồi tiếp hỏi tầm đẹp hot lỡ xong rằng xí thao xong rằng xí trên đẹp mình chìa nè đại khôi khát nè đây là bắt bóng cư lục hai bản nào nó đại chỉ còn chưa tranh cả bọc ra rồi bộ trong bộ hòa xây hà nó một cái đầm bây đời xa đại còn sản lanh và tế chiết đời xa đầm miên miên cầm rôn thà ngược tập bát cam tiêm ti ở đó đầm bon xì ở vì trên vì trời còn bị say nắng bàn thì tàu tranh bao kê tàu ôn chập đặc cuộc sống bài giáo dương sống tại bàn tay cắt bon tích bon nơi cơ rế sống tốt nơi chụp bấn quạt mình chạy bạc này tổng khi tổng kế à cơ rụp nâng kế đạ thá chô ruông bạc cảm hay dương nông niêm nhạc chia thập tay dương có chô ruông tam đá này khi ông có thất nông cơ rụp nâng này hay thơ mà đá dương chia riêng thịt bò chỉ nhạc to su dù há dương miết bắt bị xào chênh mặt tệ ai bò ôn dù bà chôn chuẩn loạt mây chiêm thơ mây á đại quạt chết này dùng đôi dương này đó ai quạt đập riêng thịt bò dương này dây lâu na thơ tơ tâm tử lâu na thơ tơ sọc sạc vì ọt bà nhà tế ảnh nó ngầm ọt như cái cạnh báo về bọn ta vậy xong khán cứ hôn sáng phải chun đang côn trang mê toa cái chỗ rong cục nâng đang lúc hôn sáng mình đại thuốc luôn ánh đại thuốc là xây cho nhập lịch bạc đấy bọn đó lấy cái bọn ôn điếm bọn thầy hà lắm ở đây bởi chua à xoa chua chua được xoa chứ mà nhập lịch chua đây bọn ôn nặng đẹp đó nâng này tôi dân đang đòi chìm rưu đàn thế chìa là bệnh con là bọn hôn sáng đấy nhưng có thể rước chìa này dung bọn dân thoát lùi rừng lần bệnh chấm chấm chấp ở rom cầm bên môi rồi bỏ bong đã khăn có tha và cả đọt luôn CLV là tục CLMV cứ chỉ cả bọc ra hay miến hay miến miến là CLMV đó này cái bên đây trên nó bao là đời lấy cái chấm an đó là cái lẽ nâng chậm dừng à bỏ sai thằng ok nâng à lấy dừng an à sang đây cả bọc hôn sai to tiếp hôn sen bị che thà đòi kết cưu pi công vò robot bị chia robot lơ tức bảy hà tức đây nâng tiếp chăm bay hàng nội bài đầm bay tổ ở một trận chỉ tổ chơi nội dung cầm oai miền lật tập hiệp ra pra đi CLV bao pra chia robot to được tiết nông niêm khi ông chia bờ thiên cái nắp bạc bị chia cầm chia ba thì phía xa chỉ môi nội dung ròn tray hôn mà nay nâng thân nặng non môi trường ngôn xây tiết hỏi con sầm lại chất cam bị chia bình chúc ca chua ruộng đọc bon tray cao nạp về vót Campuchia, Lào, Việt Nam, đại sứ thị xã ông này là CLV DTA, chấp bị ngay tim mà phải khai cả nhà cho năm bị còn phải buồn nít tỏ tư. Hỏi ri rồi thà bà Campuchia có sống chung đồng đăng dịp lâu cá tư Việt Nam nên bà tiết Lào rùi phòng đại. Miền này tỏ thế rồi có tầm một kiện. Ở đây tầm một kiện chẳng. Ok, ạc lấy nó khiêm trong to, ạc lấy tích đó là cứ đòi xa tại bất dương chia bất nẹt bất tây bị chia thập tay á hai hôn sáng chia bất thiên rất phía bận hai đây bạn hôn sáng cái này này vô không thằng nặng luôn ai không niêm chia bất thiên thằng nặng bị chia chôn cầm bị chia về phía xa tay chia môi nâng để vô ron mình ron mình tray hai nâng thằng nặng đang nằm môi chia đốt sạch chia các bất bài dương này dây bị bất tây bị chia thập tay tàu có phải chôn sập phía tàu hơi để vô ron tray tên nè có phải chôn đẹp phía xa đứng đằng hai đấy chia bất thiên sập phía nâng từ từ có phải chôn để vô ron tray với nhà nâng lại nâng dương được khâu sâu lại nâng tít bận nó là vậy được chăm to thôi bận thay xong bận thay cái này ta lên là miền là xỉa mà vì nó cái đó bận thay bài dương bận to dương bận to áp được vót lơ tật đầy rồi bỏ dương đòi miền cái xã phát tập bạc xã ca chỉ chia thoa mà ra chỉ mới bật tay chất kháng nông cọp khăn thuê kết ký đầu viên bật tay nâng bật tay chỉ mùi nâng ả diễn chỉ mùi nâng si ẩm ví hay nó chỉ mua ACMECS chỉ mua nó GMCS nâng tay cú ở phía website tiếp là lớp cấp độ nâng ngạc lấy nâng đây là ông đang đặt còn gì xã cả CLMV nâng bà khi mà vậy thì em chạm rõm cứ CLMV nâng ta khi mà đăng khả ta vì mình cách rộng riêng CLMV nâng là biết mấy là biết mấy khi mà đăng khi mà chẳng tục về là bây sau khi mở thả ta CLMV nâng miền lạc hà nội lạc nông ca cho cái rộng riêng nâng rồi CLV dân khơi nghe cái rộng riêng nâng kiểm viên ca chui bằng lạc tì tiên chôn tận bay và tính năng ấy mạch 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 bằng ta CLMV nâng ta chỉ cách rộng riêng mùi đôi CLV đáy còn ta bằng thay bằng tình mì dân ma mùi đầm bay bằng quán này chỉ
bay spin play giờ bao hồn sai hay năng ti cầm hành nấu giờ nó cứ như toàn đằng này nhầm cái này nó chưa mình cần đất lại nó vô sau cái này còn là thay pi âm năng mới đầm bay mà bệnh sau cầm chỉ những thằng đó trên kia CLV ấy phần tái về nó hạ bật và cá chỉ mới CLV mà vì cái CLV bà cầm vì mi dân mà cái hay chồng vậy tham mi dân má đặt cái chỗ còn khi mình khó mình đặt cái chỗ là trong đây được luôn cái đăng cái tu là ti bao cái ở bên bẹp qua đây chỉ mua năng bay một tay năng tê ở bờ hôn sai nào nuôi cái tập lên là la xong mua cái cho cả đại châu đây là bay luôn chưa rõ thái cái do ấy mấy đặt con mi dân má thử con thử ca nuôi mấy chục mấy trận lâu hột chân bị hột chân từ chợ dọc là bóng ở ban hôn sai nào nuôi đã tới đặt mua từ thái mi dân má mua từ bên này khó anh ấy chỉ là bay phần này nhất là phần tay anh ấy nhìn vào cái ca sau sai đấy ừ còn thứ ca bỏ sai rồi nhưng mà rong chăm tam tan mời thả ta ở bay chia CLMV nó bên cạnh rong liền bay ở mạch lại mạch lại nhưng chẳng mờ cho nó nhưng vận tải không sai bạn chạy thật cách thật rồi tập cả không mà đa rồi viên không có khăn thuê phía kỳ rồi viên vật tư tí anh nó chỉ đứng không mà đa thì bảo sai rồi cả phần quan tiếp thuê phía kỳ nó hôm nay thì mới làm đấy hôm nay thì mới chân thì mới lai thì mới chun thì mới xiên mấy cả phần quan tiếp thuê phía kỳ nó việc chỉ không mà đa đấy việc tầm khăn việc bên cạnh rong liền việc miền cách problem là giá PU đó từ cây tới bốn trăm bao đấy nè đoạn miên này đang bị ở đấy thì cứ à cách problem nó bị thuê trái pro tam lại sát từ tam sang cả từ tam bị sai sẽ cách trái pro chẳng bao giờ kịp thuê tam nên là nó thoát ra chứ anh nói cái tên nào miên này dừng ở ở đây còn tay ở đây để dừng chưa chụp nói để dừng từ nhẹ chỉnh trang bằng này mới nó cứ à CLV nó xây kịp anh nói ngày nào chờ để dừng tập cùng tại chua là cái này bạn bạn nhầm cho rồi một thêm từ lơ vay đài lục hình sen đỏ luôn CLV ដកខ្លួនក្នុងការអភិវឌ្ឍគម្រោង CLV នេះជារឿងពិតប៉ុន្តែអ្វីដែលយើងបន្តនឹងតាមដានទៅទៀតនោះគឺកិច្ចព្រមព្រៀងក្នុង CLV ទាំងអស់ហ្នឹងលុបចោលអត់ដែលរដ្ឋសភាជាតិណាប្រតិភូទីស្តីការរដ្ឋមន្ត្រីឬក្រសួងការពារជាតិនៅខែខាងមុខនេះបាទខាងមុខនេះនឹងធ្វើសន្យា3ប្រទេសបាទនៅកន្លែងតំបន់គម្រោងអភិវឌ្ឍហ្នឹងបងដល់ហើយបែរឃើញព័ត៌មានហ្នឹងហើយបាទហើយវិការណាបាទគឺគេថាគេនឹងបើកសមយុទ្ធនៅតំបន់អភិវឌ្ឍន៍ហ្នឹងរវាងកងកម្លាំងរបស់ប្រទេសវៀតណាមប្រទេសកម្ពុជានិងឡាវអានេះដែលយើងមើលឃើញថាតើគេអាចបន្លត់នៃគណៈជារូបភាពខាងក្រៅណាគេអាចបន្លត់នៃខាខឹងសម្បារបស់ប្រជាពលរដ្ឋដែរទី1ទី2វាចែកដន CLV នេះវាបាត់បង់អាគេឈ្មោះថ្ងៃគុកកំណើតបងប្អូនដឹងទេអាគុកកំណើតនោះគឺគៀងកវត្តអារាមគប់ស្ថាប័នណាបើគោះដោកវ័យវាលុបបាត់អាកិត្តិយសគេឈ្មោះនោះខំបំឯប្រមូលទូទាំងប្រទេសណាទៅកំពងនៅក្រៅប្រទេសស្អីណា3 4 5នាក់ឡើងធ្វើគ្រប់ត្រចំក្រោយខំចំណាយលុយអស់មកកណោវាបាត់ឈ្មោះវាលុបបាត់ហ្នឹងបាទហ្នឹងលុយមួយរឿងមួយទៀតថ្មីថ្មីនេះដែលអន្តរជាតិសួរទៅអង្គការតំណាងអង្គការសហជីវជាតិនៅនៅអង្គការសហជីវជាតិតំណាងប្រទេសកម្ពុជាណាថាហេតុអីបានអាច្បាប់ថ្មីនៃសារព័ត៌មានហ្នឹងដូចថាយើងនិយាយតែខុសឬខុសអត្ថបទតែខុសអត់មានសិទ្ធិការកែប្រែឆ្លើយតបសុំបំភ្លឺដែរគឺចាប់យកទៅមកអាច្បាប់ហ្នឹងវាប៉ះពាល់ខ្លាំងជាងនឹងទៀតបងប្អូនណាហើយវាមានចំណុចច្រើននៅក្នុងច្បាប់ហ្នឹងទៀតអញ្ចឹងរឿងទាំងនេះជឿជាក់ថាលោកហ៊ុនសែនលុបមួយប៉ុន្តែអា4 5ទៀតវាកំពុងតែខ្លាំងដូចគ្នាវាកំពុងខ្លាំងដូចគ្នាជាពិសេសច្បាប់សារព័ត៌មាននៅប្រទេសកម្ពុជាលោកហ៊ុនសែនបិទសិទ្ធិស្ទើរទាំងស្រងតែម្ដងនិយាយអាកើតបងប្អូនគឺនិយាយកម្រិតប្រយ័ត្នហ្នឹង 99.99 ហ្នឹងតែមិនចឹងទេគុកបើមិនចឹងទេគឺរំលាយសារព័ត៌មានចោលហើយបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋដឹងថា CLV នេះដល់ដឹងដោយសារព័ត៌មានដែរដោយសារបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋផ្សេងៗដល់ព័ត៌មានដល់ពួកយើងការផុសសារដែរចុះបើព័ត៌មានចេញទៅគេថាខុសច្បាប់ព័ត៌មានចេញទៅថាបំភ្លឺព័ត៌មានចេញទៅគេថានេះគេចោលថាពួកបោកប្រាស់ពួកអីគេចាប់បានគ្រប់ពេលហ្នឹងចឹងអាចំណុចអស់ហ្នឹងបងប្អូនថាត់នៅក្នុងអាគម្រោងរបស់ហ៊ុនសែនទៅចាំខ្ញុំជឿជាក់ថាហ៊ុនសែនដៃឆ្វេងបោះលែង CLV ប៉ុន្តែដៃស្ដាំរបស់ហ៊ុនសែនម្រាម5 6កំពុងជ្រោមសង្កត់កោបជាប្រវត្តិក៏ដូចជាសេរីភាពនៅប្រទេសកម្ពុជាបាទសូមអរគុណតើជំរឿនដោយបងតារាខណ្ឌគាត់បន្ថែមដែរណាក៏ដូចយើងកុំភ្លេចរឿងគេនៅក្នុងសម័យហ្នឹងក៏ហ៊ុនសែនប្រកាសឲ្យបញ្ឈប់ធ្វើការអភិវឌ្ឍដែរវាប្រកាសតែប្រកាសប៉ុន្តែក្រោយមកអាលបងគាត់ឡើងជិតឈឹងហើយអាចជួយនោះឡើងវាតិចដែរវាដូចតារាអគ្គិសនីអញ្ចឹងឆ្នាំទៅឆ្នាំទៅមិនដឹងនិយាយហាមាត់ក្អូបដល់ឆ្នាំនេះស្អុយដែរបងប្អូនឃើញលើឡានអគ្គិសនីចូលមកឡានក្រុងរត់ប្រែមកវៀតណាមចូលមកពេញស្រុកខ្មែរអាហ្នឹងវាអត់មានចម្លែកទេវាគាត់តែប្រងប់អារម្មណ៍ប្រជាពលរដ្ឋតែផ្លែទេពេលប្រជាពលរដ្ឋអស់អាការតស៊ូអស់ចេញមកទេហើយពេលចេញមករឿងផ្សេងមួយទៀតបាទរឿងរ៉ាវដែរហ្នឹងប៉ុន្តែរូបភាពផ្សេងមួយទៀតបាទហ្នឹងវាអត់មានអីចម្លែកបាទខ្ញុំយល់ឃើញអញ្ចឹងវិញខ្ញុំថា CMLV ហ្នឹងវាឆ្ងល់
hết ấy ban gì như từ rock chỉ mùi bây giờ mà rồi bây giờ mà bật tay cặp bông chưa được bao một script anh ăn cái miếng tiền mà ăn thì bao chỉ mùi dương lắm giờ tăng tao thấy mình giang tiết mấy anh má ở bên phòng đang cho chỉ mùi dương tiệt bọn thôi bờ chưa như xưa ta hết ấy ban giờ miền Thái bờ sau cái Thái dương của cọ cào của tục chật và đây hết ấy ở miền Thái cho Thái nó cho cái bọn miền Thái dùng ra bao bị sai vì bố Thái nó anh cả mọt cứ chọn xí đây chắc bạn đặt thay máu rửa rửa thử anh không biết tia xí đấy bông chắc hai bạn là thay những ai gì mà đang tiếp thay cái mình đang cầm à giòn vuốt rồi mình đang cầm hơi bà thân chỉ đặt cho máu tia chậm lại kiện đúng rồi chưa tia này rốt thay tiêm tia ấy đã đóng khai xem riêng cho thi âm vi đúng không TC LV nó ngọt bạch hai tìm riêng hắn đang chụp bài nhà mùi dưới ngọt lại bạn đã dừng tam bàn tỏ tiết bằng bốn ở rương đi khi mà bạn lưu anh xa đây mấy mấy khi mà bạn châu lực nâng cực xa phô miên trong vay trên nhà phía CLV đang bị con cách xa và bạc ca thỏ mặt na mì nhà ma nó bị ở miền chuộp đi hơi mùi tiết dược bật tay kê cập phung thông minh script chuộp cho bó มีออนไลน์ก็คงจะรบเร้ารบของอาณาเมียนเปย์มาอัดวัดมวยยังคืออัดตั้งเต้าอะไรนั่งมวยยังกลัวสงสัยแบบปัจจัยยังต่อตามตามต่อเตี้ยไอเจ้าคนแสนเบาเก๋เบอร์นี่เจ้าเวียทัดดอดาตะบอนไตรกอน CLV DTA เป็นเอา CLV เบียสักการมันก็จะได้เลยแล้วยังเช่นว่ายังสำนักโพระเบอร์คนแสนดอกำลังจะไปตะบอนอัดวัดใส่มวยยุนลาวเมนยังไอดอกตั้งอัครมคนหนึ่งได้โจมาอัดวัดไอชีไรชีไอนั่งดอกจะยาวเท่าไหร่ไปจีจนជួនតែមករស់នៅក្នុងนั้นបញ្ញាទៅវិញខ្លះដល់ទៅហើយអាកម្រងស្អីដីសម្បត្តិហ្នឹងយើងដកចេញមកអស់ទៅយើងមិនអភិវឌ្ឍទេពីព្រោះ25ឆ្នាំហើយយើងឲ្យគេមកអភិវឌ្ឍ25ឆ្នាំហើយហើយវាការជឿរឿងកន្លែងណាអត់មានទេត្រូវដកអារឹងចេញហ្នឹងអស់បាទហើយអាតូបយូនតូបអីទៅវាយចោលខ្លះទៅហើយមិនទុកច្រើនពេកទេបាទអាក្រុមតែលិខិតមកសន្លឹកហ្នឹងបើអាចបញ្ជាក់យើងបានលេខលូត្រាតែរាល់កិច្ចព្រមព្រៀងជាមួយក្រុមហ៊ុនយូនទាំងអស់ដែលស្ថិតនៅក្នុងខេត្តទឹក4ហ្នឹងត្រូវតែបញ្ចប់ចាប់ពីថ្ងៃហ្នឹងទៅដែរឬមួយក៏ដាក់ថាមួយឆ្នាំហ្នឹងឬក៏ដាក់ឆ្នាំហ្នឹងអីចឹងណាយើងមិនថាយើងកដីថៃឲ្យចាប់ព្រៀងគេមិនឥឡូវទុកពេលគេរៀបចំទៅដាក់ឆ្នាំហ្នឹងអីចឹងទៅបាទប៉ុន្តែតែមានកិច្ចសន្យាបញ្ជាក់ថាក្រុមហ៊ុនយូនប្រមាណទាំងអស់ដែលចូលមកតាមរយៈកិច្ចព្រមព្រៀង CLV ហ្នឹងបញ្ចប់កិច្ចសន្យាទាំងអស់ដកចេញពីទឹកដីខ្មែរក្នុងរយៈពេលណាមួយកំណត់ហើយត្រូវមានការចុះហត្ថលេខាព្រមព្រៀងអីដីសម្បត្តិសេដ្ឋកិច្ចទៅឲ្យក្រុមហ៊ុនយូនតែប្រមាណទៅដកចេញទាំងអស់អាហ្នឹងបាទយើងជឿជាក់ថាការដកថយនេះវាជាការពិតមិនមែនដកតែនៅលើកណាប៉ុន្តែអាក្រុមហ៊ុនដីសម្បត្តិនៅដដែលអាហ្នឹងអត់បានទេបាទបាទហើយចំណុចធំមួយទៀតបងលេដែលបងស្ដាប់អាស៊ីសេរីឆ្នាំ2016នៅពេលក្នុងឆ្នាំ2016ដែលជាចុងឆ្នាំបាទខ្ញុំចាំណាគឺឆ្នាំ2014ហ្នឹងពេលដែលគណៈបកប្រឆាំងនេះនឹងលោកហ៊ុនសែនបានគម្រោងអាស៊ីអិលវីហ្នឹងគឺបានសម្បត្តិដី40000ហិកតាឲ្យយួនដាក់កងកម្លាំងកងទ័ពនៅលើទឹកដីរតនគិរីមណ្ឌលគិរីបងជួនច័ន្ទបុត្រជាអ្នកអធិប្បាយផ្ទាល់ហើយខ្ញុំនឹកចាំហើយវីដេអូហ្នឹងក៏ខ្ញុំរក្សាទុកដល់បច្ចុប្បន្នដែរគឺពេលហ្នឹងដែរយើងបារម្ភបាទបារម្ភហើយវាគម្រោងអាស៊ីអិលវីហ្នឹងទៀតហើយថ្មីថ្មីនេះបើយោងទៅលើព័ត៌មានក្នុងស្រុកគេថាយួនហ្នឹងមានលានកលាស់ជិត2លានបាត់ហើយនៅក្នុងខេត្តទាំង4ហ្នឹងបងប្អូនឃើញទេអញ្ចឹងអាមួយលានកន្លះ2លានហ្នឹងវាអាចកងតបពាក់កណ្ដាលឬក៏ក្រុមគ្រួសារជនជាតិយួនរស់នៅទឹកដីខេត្តរតនគិរីមណ្ឌលគិរីក្នុងនាមជាកងតបផងក្នុងនាមជាក្រុមហ៊ុនខបផងក្នុងនាមជាកម្មករផងជាពិសេសប្រមាណខែកន្លងទៅហ្នឹងនៅខេត្តកំពង់ធំគេយកក្រុមហ៊ុនជាង10ក្រុមហ៊ុនមកឈរហៅថាយកកម្លាំងកម្មករមកឈរតម្រៀបជួររៀបបង្ហាញថាក្រុមហ៊ុនវៀតណាមនៅលើទឹកដីខេត្តកំពង់ធំរាប់ពាន់អ្នកកំពុងធ្វើការយ៉ាងសកម្មនៅដាំដំឡូងដាំចកាកៅស៊ូដាំចេកក៏ដូចជាដាំផលិតផលកសិកម្មផ្សេងៗក៏ច្រើនទៀតនៅក្នុងទឹកដីខេត្តកំពង់ធំចូលតម្រង់ខេត្ត4ដែលដាក់ដំណងគម្រោង25ឆ្នាំកន្លងមកហើយនោះខ្ញុំថាមិនធម្មតាបងប្អូនបើមើលឲ្យជ្រៅគិតឲ្យវែងឆ្ងាយទៅយួនក៏មានកងទ័ពនៅខេត្ត4ដែលការផ្សាយបោះស៊ីស្រីកាលឆ្នាំ2016ដែរដែលក្នុងនោះមានក្រុមហ៊ុនដែលអាស៊ីស្រីបានស្រាវជ្រាវផ្សាយជាច្រើនរកច្រើនថាក្រុមហ៊ុនយួននិងក្រុមហ៊ុនចិនជីកមាសដាក់ក្នុងគម្រោងរករករ៉ែមាសរករក25ឆ្នាំឡើងអស់មាសបាទហើយបនឡេក៏ធ្លាប់បងវិស័យក៏ធ្លាប់ឡាយនិយាយអំពីត្បូងត្បូងយើងគួរឈាមជ្រូកគួរនេះណាគឺចេញពីខេត្តរតនគិរីមណ្ឌលគិរីដែរយកទៅលក់នៅទីផ្សារអរ៉ុបបងប្អូនជុំជាតិឃើញទេទ្រព្យសម្បត្តិជាតិទ្រព្យសម្បត្តិដូនតាយើងបន្សល់ទុកឲ្យណាបងប្អូនមិនតិចទេហើយក៏មិនធម្មតាអញ្ចឹងបានថាបច្ចុប្បន្ននេះដែលយើងឃើញព័ត៌មានការពីម្សិលមិញល្ងាចយកចេញមកនេះគឺយើងអត់តន់អស់ជឿ 100% ទេ 50% ទេគ្រាន់តែរូបភាពបំលែងស្ថានភាព
bần sát than cá tan tăng tới rừng CLV thiết bất cứ mình toàn bàn thuê bất có thể to tay bằng to mục nhóm chưa chạy tạp nghe nghe xa qua miền là xì xảy văn kỳ nộp sai ẩm phí con tọc dùn nơi lưu tất đầy Campuchia con ta ơi dùn nơi khai rốt nạc rìm đồ kỳ nước trái bàn đỏ chạy ngọt cơm hôn dùn cập phương tại đâm chê cập phương đâm cà su cập phương ấy nơi cả tẻ chua cà mà co dùn rọp con cua xa nơi tam đồng bọn nước ta đỏ chạy ngọt bởi ọt đỏ kê à xì ơ vi lục chào đôi chọt lục chào là đáy nè lục chào là lưu cái đá nè tại chiếc bất cạp vậy chàng ơi nó bị nơi nâng đá đáy nè chẳng bị ọt miền ấy đi còn là chìa lo mơ đi bà xa mặc quật ខ្ញុំឃើញខមមិនរបស់ស៊ីដាជួនកថាការសម្រាប់ចិត្តលឹកនេះសង្ស័យថាចិនពេកកាំងជាអ្នកដល់យបល់ខ្ញុំសូមឲ្យស៊ីដាជួនផ្ដាល់ជាអំតាមណាងតិចមកហើយដៃបន្ទយថាចិនជាអ្នកដល់យបល់ហ្នឹងវិញចុះហើយដៃមិនគិតថាយួនជាអ្នកដល់យបល់អានេះបើកណិតខ្ញុំវិញឆ្លើយតបស៊ីដាជួនខ្ញុំថាមិនមែនចិនពេកកាំងទេគឺយួនផ្ដាល់យបល់ឲ្យតបវិញ hai đây bạn chăm khi nằm làm đang thay dụt đầu lại đỏ mà dễ sẵn rồi đôi xa ta là lý trong phát tao toàn là cam tao bảo hàm đấy đã mà không cả đạt ba không sai hơi dân đang thả ta cầm hôn lý trong phát nơi tầm bon khai thăng miền miền bà mang cầm hôn nhưng mà đang nghe show nó bị cào đang đại miền chúng ta tầm bon khai tầm buôn đang là lấy cá rô xi bao nhiêu năng việc lại việc lại đấy việc vì nó châu bị cày cầm hôn khmer thì vì ở khmer đại chúng ta cầm hôn bắt đại yun nó bị cày đấy à cái này đang ngay đại sa ta nền na đại chúa panh hai rừng à american đã đã toàn là cầm xe cái giới lai cái bắt bỏ là cầm hôn đó á nick chấm ở bây giờ chấm vô cứ vô khơi chẳng mà vô khơi chẳng đại sa ta sa ron rick đã toàn cầm năng việt thơ ở cầm hôn đại rosi bỏ bắt bộ hôn sai năng việt châu đại chúng ta yun nó bị cày thì pro cầm rong ca cầm hôn phía trên năng không khai năng cứ ជួនជួនយួននៅវិក្រោយឲ្យប្រើឈ្មោះខ្មែរដើម្បីបោកប្រាស់ផនផនប្រឡំបោកប្រាស់ពាជ្ញាជនខ្មែរឲ្យយល់ឡើងចឹងអានេះបាទខ្ញុំយល់ខ្ញុំយល់ថាយួនហើយឲ្យដកមរយៈសិនកុំឲ្យប៉ះពាល់ដល់គម្រោងការរបស់វាបាទអានេះដើម្បីខ្ញុំយល់ឡើងវិញបាទបាទអរគុណបងពិសាចមែនតើខ្ញុំគ្រប់គ្រងនៅចំណុចនេះហើយយើងឃើញឧទាហរណ៍ដែលយើងនិយាយខាងលើហើយថាលោកហ៊ុនសែនថាដកថ្ងៃនេះខែក្រោយឆ្នាំក្រោយហូលហ៊ុនសែ
bật bật đấy mở tờ đồ vía và cắt mà chầm hiên rồi đạch mà cắt mà các bạn đạch mà vì đôi chưa bọc ra ở đây là đây đây dừng mưa khơi đôi nơi không tầm mai đôi nơi cả lại xe đôi trường lục hôn mà nay lục hôn xe tháp bụi dương phút hộ bọc ra bạc cắt qua miền khai khai đưa ngả là kỳ xin đi nè anh đang hãy chặt on đang hãy đại việt và cái thà bọc ra nâng cả lo màu nó bọc và chia bọc lo màu nó đạp bè ngập rắm nữa về đại vừa rót ngập rắm hết đường nó bị đại nè bà đôi nông tâm máy nó trong cối thì comment cho chúng ta nè nè cặp nông tâm máy nó nhập đặc cốt anh chặt anh cái miếng ơi anh nó có sao việc luôn quá ta nè ai chơi mấy đi lúc hôm nay là người dây thái dương mình ai qua thì xa Việt Nam bà nè trời ơi cầm lan taxi lan cầm vào Việt Nam mà chỗ đó xì sọc máy đại ban mình phơi lương sầm tô mình phơi sáng phơi kỳ sinh đi vượt qua bài thán khứ nhé vừa rót luôn ai gặp quân là ham ăn cà nghe thôi nãy cặp bông đã đặt bài cặp bông đã qua lối băng thân kia miền lối chia ba cả sĩ cam cả sĩ phật áp tim xa sài thô hư áp chuột đào sài chia bằng này tôi đào sài kê làm bị bệnh quan kêu bao giờ dọc mày anh em vô bài bài bệnh bảo bộ trưởng kiểm tra nào đó miền mới nãy bao con trong kia nãy chín năm tới lúc hôm nay dịp gì mà chín năm này cái gì thà lò hay qua mấy tháng người ta khơi nhé đó là pê được CLV mình cái ám bộ đội CLV chân tới khai đã buôn lương cho đại nè lúc còn sai con dây biếp nó không khai đại bật đất con nó nè đất đua bật đất thamay thamay nơ gore à xa la ai cái chôn mùi là cái xì chua ai hôn sai nữa nhé con dây bây giờ bật đó khai đã buôn lương cho đại lương mê nhé con dây bây giờ nó cho phi môn đã ơi tôi cầm rôm nâng khai đời nè nó thật khai đại đó ai miên xa qua miên mua chùm luôn xong xong đại tâm lập bay làm tàm chương khao bố rát vừa khơi ngành dây trăm trái lấy tàu lập bê cái ơi chẳng đồng tới tới dây thơ xong đại ngô prom nành đại bản nhạc phố nâng tay nó thọc bằng hoa ra chung bách bằng mà nó khét vô mồm nó cái đá khét chẳng prom đại mấy cái nơi chọc bài xa la khét bài cục tập đẹp lòng chẳng bị môn nó nọ phạm đọc lôn phê cái lô nó chích chọc cục tới dân dây bên nông chọc cục xong đây của con dây bên môn xe nà lấy cái ơi chẳng đồng xí có đây xong đại dương xế mà bọn kê mơ chẳng hai bàn nhập thả rước bọc ra rương nè là bay môi chung luôn sắp mai công tác con mình thả ra cái việc cơ sắp sắp mày mày đi cái tờ thơ được lấy ở chợ tiền mà chun cái tờ thơ tồn tại đấy chơi bàn tiêu phơi do cô áp bao phàm chơi bùa tờ thơ đã thơ chơi bàn tiêu phơi cái làng chặt tay chặt chân và chặt tay kia hoang hay khơi anh bao ở cha na cho mà với nhóc bao bao phàm chơi bùa to đấy đó bà đấy ốc nhà đà ra chơi riêng
hiện đây bà con bị phục lộc bị ọc nhà đi ra đà chấm riêng còn thư ọc nhà nè kêu kêu chú có thư ọc nhà thơm đất bà này chắc mà thằng sọc mai cho bị đọc non chấm lại bà chấm lại chứ kêu phát lơ lộc đi bà chặt nè xe hà chết này chơi bà nhà chết đặc cốc nó chặt ở lượt xuôi bộ đáy bằng phần chết bằng phần phần đây phần chia bộ đất bà tầm hiệp kia khai khai bà tè xin nạc bà xây tè là về cái khai khai dọc lươi bộ đất rồi liên đô lá chồng khói khai chi ọc nhà khai chi mình đất ở liền cứ chậm lại nó bán nó bảo bọn chúng chết chặt hai bàn như cơ thà bọn chia bọn thà chậm ngứa nơi rồi bọn hồn sài đang chẳng mà đó bên này tụi bay lục hồn sài quạt đỏ luôn nong lơ lơ cái đạn nong sa qua bên vận tải dương an toàn tục chặt mà rồi phi rồi thế ba bọn bọn chúng chết an toàn tục chặt mà rồi phi rồi thế rồi dương mưa chặt hai co từ lơ stop vô tu tiền một tí dương mưa bọn chia bọn lơ lơ bên cam bọn chia tu tiền một tí chia xe đầm bán chung chuẩn cứ vuôn bán tinh tim xa tinh stop tinh luôn nơi tam xa duôn ban nơi pin tắt ở lơi nước đánh lăng lơi cốt ảnh nông tắt cười màu pin ở đáy đằng ảnh lơi cốt ở đây hơi co sang là đi mà ti pet lơi qua ram ở duôn hơi nông tắt đây duôn lọt đây duôn màu hèn tiền đằng ảnh nước bên mặt trôi từ đây hồ chí minh vào trong nam tây nam mũi từ mặt trôi chia chôn từ nguồn gì ảnh nước từ đây đây sẽ đây không qua chân này là cầm gọt ba bên chân này bao duôn đây mà đó và nè nè đại dương mà rắm đại dương mà chôn dương nơi kề nơi ấy lắm buộc trôi là dùng buộc nặng bạc mà trang trôi dùng chân bờ chân dùng men buộc bom ôn dương nơi chập bom nơi Korea nơi Mỹ càng càng đa nó cái ở đây đây buộc bắt chết buộc chia dây cái buộc cái cầm một tiêm nó một tên sao nó nhìn chăm ta buộc cầm một tiêm ấy chứ đấy bao bị sai vào quan nó ta cầm một tiêm ấy chứ anh nó ban tha để dây à plot cầm đất mê được nó mà sầm đây cho mà xiết đấy tua bệnh đập nó mà quan chăm chứ có cái ai chầm lấy này pô rất ai chầm lấy mà bôn và mát đó nè sai hai chiết đang ngại khuyên chiết để dùng nó luôn á tua bệnh đập nó mà quan chăm một tiêm kia ai thật gì vậy đó đây cứ này này chúng một tiêm quạt chiết với bà nè chặt nè sai hà chiết chặt nè dây pi chiết đã có cái thằng luôn ấy nhá sai hà chiết thằng luôn ấy bật đất thằng luôn ấy nâng bay đa thò mà chiết bay đa chiết thập tay xong được phép hay bà như dây pi sa nè đi cho bà xong phần nào nâng ấy mong công thì nấu và thà anh gì được rong chun mấy mấy như phong rong chun cái mặt bàn là tam tam phong mấy nó chỉ mặt đắng đấy và đây làm thay cái đó làm sao chưa tin và đây xem trong bệnh chết clear lực clear trong khỏi đi bỏ hôn mà như vậy chọc bỏ sai clear trong khỏi này là sầm đáy cứ mình chạy thả bộ chiếu này giống a chiết ở ca ở ca bị chốt chơi rồi bỏ kê lời cả tiền tiền đi tại bộ kê bàn bắt bong ở vất đỏ sầm khăn để bộ kê thoát can vi rồi thả bà bây giờ tiếp chốt chơi rồi bỏ khả năng bạn chỉ chôn cầm bị chia cứ việc thật nơi lời ri rồi thả bà chạy đọc sai cầm all rồi bỏ hợp rồi chỉ chôn nâng chạy đỏ ở vất chạy bị sập đầu anh đang vô làm mấy đây chụp rồi là đang trong ខ្ញុំនិយាយបោះស្រាយទេលោកហ៊ុនសែនគាត់ប្រៀបធៀបនឹងការជាតិនិយមរបស់ប្រជាពលរដ្ឋទៅជាអាវុធដ៏កាចសាហាវអាវុធដ៏ធ្ងន់បាទលោកហ៊ុនសែនគាត់ដឹងថាអានឹងជាថាជាតិនិយមនឹងមិនអាចអ្នកណាមួយទៅរារាំងបានទេប៉ុន្តែសួរថាលោកហ៊ុនសែនមានអដំកតិនឹងដកខ្លួននឹងតាពលរដ្ឋជឿអត់ចំណុចជឿឬមិនជឿចំណុចហ្នឹងណាតែជឿរមិចបើបងប្អូនជឿជាតិទោះដក CLV ហ្នឹងក៏អាកុងត្រាទាំងប្រមាណតិចទៀតខ្ញុំជឿជាក់ថាលោកបណ្ឌិតកំសក់លោកសេងសេរីបានគាត់បកស្រាយអំពីដែររដ្ឋាភិបាលកម្ពុជានឹងទៅចុះហត្ថលេខាកិច្ចកងត្រាជាច្រើនពាក់ព័ន្ធនឹង CLV ហ្នឹងដែលវាជាផ្លូវច្បាប់សម្រាប់បង្ហាញអន្តរជាតិដែរខ្ញុំជឿជាក់ពួកគាត់ដឹងបាទឯដំបងសាគាត់ដឹងដែរគាត់មានឯកទេសខាងខាងស្រាវជ្រាវហ្នឹងគាត់ដឹងដែរអញ្ចឹងខ្ញុំគាត់ប្រាប់ថាដកតាអាពាក្យគម្រោងអភិវឌ្ឍន៍តើប៉ុន្តែអាកិច្ចត្រាចុះហត្ថលេខាកិច្ចព្រមព្រៀងដល់20-30%នោះសួរអាហ្នឹងដល់វិញអត់មានប្រាប់ប្រជាពលរដ្ឋអត់តែចំណុចអស់ហ្នឹងតើស្ទូបយួននៅ24ខេត្តក្រុងហ្នឹងហ៊ុនសែនមានចិត្តនិយមវាយចោលអត់ដោយបបិសាច់ប្រមានសាងលើអញ្ចឹងតើជនជាតិយួននៅកំពង់ចូលមកហូរដោយទឹករាល់ថ្ងៃហ្នឹងតើយកច្បាប់អន្តរវេទៅអនុវត្តអត់បង្ហាញជាប្រវត្តិមកអាហ្នឹងបានយើងជឿច្បាប់យើងមានតើណាតែបើពួកយើងជ្រុលយំមែននៅកូរ៉េឡែងកើតហើយនៅជប៉ុនឡែងកើតហើយនៅអាមេរិកឡែងកើតហើយអាហ្នឹងឯងដែលយើងថាលោកហ៊ុនសែននិយាយប្រចាស់ទីខ្លួនឯងហើយកុំភ្លេចណាលោកហ៊ុនសែនបានប្រើបញ្ជាក្រុមស៊ីឈ្នួលធ្វើវីដេអូជាច្រើនមិនថាអ្នកខ្លះតាំងខ្លួនជាក្រុមបញ្ញវន្តតាំងខ្លួនជាអ្នកជាតបតៃយ៉ាងម៉េចទេឲ្យអ្នកនោះពេលលោកអ៊ុនសែនដកខ្លួនអញ្ចឹងបកឲ្យគាំទ្រផងតែអរគុណដាច់ដកវិញខ្ញុំខំធ្វើវីដេអូតាមសម្ដេចមិនខុសឥឡូវសុំទោសបងប្អូនវិញផងណាអាអ្នកដែលធ្វើគាំទ្រនោះគួរធ្វើការសុំទោសដល់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋដល់សុំទោសជាពិសេសក្នុងបងប្អូនយុវជននៅកូរ៉េអាត្បូងរាប់ម៉ឺនអ្នកណាដែលលោកហ៊ុនសែនបញ្ជូនទៅធ្វើការឲ្យនៅប្រទេសកូរ៉េចេញទឹកណាស់ខ្លួនឯងស្លាប់អ្នកខ្លះរហូតដល់ធ្វើការគួរណាស់បាត់បង់ជីវិតធ្លាក់ទៅលើចាទាឆក់ខ្សែភ្លើងឬក៏លងាស្លាប់នៅប្រទេសកូរ៉េនោះណាគាត់មានចិត្តនិយមហ្នឹង
công cháu quát bắt chết ta quát quát sắp ra về đấy chôn đại kha han dây bánh hà chết của lực tầm lấy của quát ảnh hát trời tại bộ quát dây phần năng ai của dân sắp nhầm thà mình ai kê và nhầm mình ai kê bộ ôn dân chuyện dùng tràn hay gọi kết trả đó gọi gọi qua phải khai khăn trên một chiếc của đời xa à quan trọng rôn xe vì ní dương to ba rôn dây phần nét ba phần này nhầm thà chỉ cầm lăng xăm kia bằng tay à cầm lăng bất bất bọc hôn tay mẹ tên cứ dương gặp vùng nơi bênh sọc mày dương miên là tập hiếp chui xe mà công bênh sọc mày dương chạy kia nơi rùa là bán xa đi bị chung chung cực bênh sọc mày dùn miền là tập hiệp các business tinh kia tinh đầy bên dọc mẹ dùn miền là tập hiệp chua đầy tam công đàn chung bên dọc mẹ nè à nông đại dương thấy khăn viết tiết mà một thấy khăn một to tiết nè rồi ngay dùn mà thuê can dọc mẹ phải lên cô cho dọc mẹ rồi xì dọc mẹ giang mà sợi à nông ấy đại dương khăn một to tiết mẹn dây phần năng ai bọc ô dương snap ở rọc đỏ bút mẹn đỏ bút thế tập tập chết được dương bà bó kì mơ chân phơ chân cái lẽ chân đồng bón nè mẹn mơ mà đồng bón phần năng thạc kê snap chất đi là dọc phần rương đỏ hôn sai pra phía xa tha đỏ ở vùng còn tại không đây là hôn sai này dễ bị là đỏ ở vùng nước nghiêm tha tam bật tới cứ hôn sai đỏ phép to cho đỏ là bỏ ở câu là bởi nhỉ và bịa để thác đỏ ở vùng nước cứ bên đây thà cầm cứ đỏ phép to cho đỏ là bỏ ở câu để vừa câu tớ tớ lại mau trong tiền vô bị chia bay không tự thưa rương ấy là tập biết tập biết đấy ta đã bây giờ câu mình chia bay và lại ôm mấy cho mình lại tự tin ôm tin rương bị chia bay à rương bay chơi phun nón từ bộ dương bỏ ra tới và ắt ban bây giờ hà lấy nó rương rương CLV này cứ cầm bông thì tiền ở bị chia bay nó sẽ căn từ chọc căn từ ạt ra từ là về chẳng hội thi thứ gì mấy hay hôn sai thật là thà là ca mua để thà CLV nó cứ đọt luôn mà bàn thế dồn mà nói đọt thế dồn về chuyện này cục cục chuyện này chia chuyện này mê thông được trong rừng nắng chẳng thời từ đó từ lắc sai từ cho cha cho mùi dồn mà chung cho mùi dồn cho cha cho mùi dồn thành thời thứ mấy đọt làm thì spin này tập mùi chụp hiến tập bay lơ của chia bay hay con luôn này mà à cho nói nhắn các bạn tha dương cầm toàn dương là toàn đi đây dương rong trăm mươi tha ta miền đọt cầm hôn đây sắm một tiền cầm hôn bao dồn được ăn nó chênh vì tầm bắn năng năng ăn năng bắn chênh chưa chạy lơ lừa tha lừa cái thằng này bắt cá thằng đó luôn nó về chỉ cá đó luôn bắt con mà mẹ chỉ đó luôn là bây đó trên thì cá to cho đó là bao ở câu này hơi cũng vậy tha chỉ vốn là bao không lẽ chàng này nó ăn tê ăn miên là vốn ở bên đây thì cứ chỉ tập chất này hà chiết đôi chúng ta chẳng tập chất này hà chiết là bao tập chỉ một điều đó cái này hôm nay mình ai tụt cắt mình ai bỏng cá tập chất này hà chiết là bao chỉ một bàn này xong bây giờ là không cần phải chơi chung cùng mình này hà chiết đây tổng với lại hôm nay hôm mình ai không bỏng cá cái nữa nghe mình copy ở quay đấy dương cho đây từ trót lên lưỡi sâu á bong bị sai cả spring á rồi sâu á lâu lâu nữa nè à rồi sâu á nó dương sẽ cắt bị chót nó bây là dương mình cả lăng cắt bị á sẽ cắt tới bị chót anh bàn tay bây này dương rồi đây dương chọc đây dương đọt đây chơi là sâu á nó bị liên vào bên lại bị nốt mà cao bên lại à nó cứ hôn sai phơi nó cứ bọc ra bọc chân cầm lăng bọc chân ấy bọc ra từ lên đẹp chia từ tay thấy nó cứ trong với phơi nó ba phần năng hôn sai mình cầm lăng phần na mình miền sọc phim lo phần na ai phơi ba phần na phơi ba phần năng phần tay là bây là phơi lại bán cứ cho là na chuyện để dùng nó ngước bao với nhau nó tung trang bọc tay nó tung trang phúc độ ao tại chiêm cho chị khmai chiêm cho khmai khmai này ai có sản lan chiêm có sản lan đặt đấy này nhưng mình dây nó nhưng dây thật sự là thay cái tập bốn việc rồi việc của thôi mà đã thì mình là chiêm của nẹt luôn khu online vậy mùi tì chẳng biết tách chối chứ à chiêm là biết nóng ở phần tay và chỉ tu tới thì dây luôn cứ chiêm cho chị khmai có khó cứ ra trai nó cứ sản sản lan chiêm sản lan đặt đấy này tâm đầu tận lệ chụp được bỏ sai bàn trong họ hỏi khi ông đấy miệt bỏ sai phần đấy trong trong top nữa là bị clear trong cõi cứ thả con sen thả mà giang tiết chốc chi robot cân nặng bạn về chỉ chuẩn cầm chi cứ thất lần lời ri ro thả bảo chết tóc sải cầm vo robot về chỉ chuẩn đừng chết đó ở vốn trên bị đại sạt đầu trong miền này tham mày miền này thả con sen trao về chỉ chuẩn đại chỉ chín dùng đại ca bị thực đại nó chi sạt đầu robot con sen miền này đại con sen là chết đó vốn trên bị sạt đầu miền này ta về chỉ chuẩn mai tặng on đại tiêm ti ơi đó là cầm rong CLV đại chỉ cầm rong ca liên biên thực đại robot vô nó chạy mà ở mai với hôn sen chào thả nó chỉ ở một sản phẩm sâu cứ miền này ta hôn sen cầm phong đặt chào với chị chồng mà tu tăng và tính chỉ sâu bảo hôn sen thì pro hôn sen chỉ chào các bạn kia là bài cả đặc đề yun men chỉ cả tất cả rừng nó đại hôn sen bị chẹp vô đấy giờ đó nè nhưng mình ban chào đấy hôn sen chẹp vô đấy hôn sen bẩm ra yun là bài cả đặc đề ở yun đặc biệt chỉ chồng tiêm ti ở đó cầm rong nó chạy chỉ ở vị cầm rong khai bắt đặc đề từ nào cốt hôn sen chào với chị chồng thả chỉ ở một thả chỉ sâu từ vậy đặc đề nữa ban dương ai bị chẹp mặt thả hôn sen tôi chỉ chào các bạn kia là hỏi à rương bay nhà hôn sen đo cái rong CLV đi chỉ rước bọc prà đây bọc phôn còn chưa dương chậm mơ thay bật to tiếp nâng biết trên cái rong xây cao về năng cao về năng bật thay biết chúng ca việc đo anh đang bên trên sầm biết là do bay sầm biết thay ca sầm biết xây được cây như phong biết pro là lâu đời xa tuần là cam xa rồi làm rich
đã tới khlang pế song khai chi cầm niệm sẽ được cách hay chi cầm niệm tây trong vì ai cát lang nó trong tây trong chùa rồi thả bà cái nào phát cho đứng cứ một phía thông nhưng chưa ta kênh mình con trâu ở cầm rong đặt CLV nó to kia đây bạn không sai đọ thôi đi mình mới đọ thôi đòi ta tại là chế ấy này chế vừa ca chế đọc sai bài nhà không bao giờ thế con sen cứ mình ai cát tới đây ở yun mà đòi sao vì chỉ chuẩn khai nên là hai chiếc trang bích nhưng thì ở đó anh hay đại hôn sen chào thả tỏ ở vốn bị tranh trên đài sẽ trâu miền này là hôn sen cũng gặp chăng thì mới bị chia vỡ đấy hôn sen chào bị chia vỡ hôn này thay chia sẽ trâu mình bạn bạn có con mà mình sẽ bảo hả lại nâng lo đại hay còn lại một tiết đại dương mưa là lớp lên nhiều bãi vì xong bọc cọp chết đào pe bọc nó không sẽ cắt họ bạn bọc nó không cắt chết mà đào tiệt chăng chăng mình chăng lô hôn sen trâu tái bẩn thoi than ca cũng đau và chia vỡ chiếc xe nhẹ chiếc nhiều nâng tài mà đồng hay thật bảo vệ sai bên dây thà hôn sai anh quạt chia vào thiên cả nạp bạc chế độ vô chân ở đây nâng đồng nai hôn sai nâng thư cư quạt làng căn đồng nai ở rừng môn rồi ngay ban đòi sai bảo vệ cư ban đòi xa sầm lạc và chia thập tài nông nốt bẩm bất qua rằm miền bẩm bất của nạp bạc và chàng bẩm bất bẩm lên ông ca sân công sĩ vườn bẩm bất tư tèm ơ bảo vệ rồi ngay nâng ông ca sát ban tôi tài ông ca thamai thao ra ông ca miệng đa thòm chiếc mai bà nhà quân ấy bật tích bật tuôn nhưng ông ca xong tra ấy bà nó cứ kì rô rương đạc tiếp đâm tra cao ai bà bông cháu bị bọt nhu nhung đôi bò rong chân mà sao mình cho tâm lưu chứ người ta bọt người ta bọt mấy ở trong cái đó mình riêng cha cho cục lực môn ở riêng cha thế bà bông bắt tâm ước rộng đài nơi khai tâm ước môn tâm với cái chạm đạc cục chất bì chạm trong cái đó là ca rô bọt cho rắc thứ đạc cho cục mà sao môn ở riêng cha ở lời trong đạc mà sao thiệt ở sầm nâu nhá bơ bơ được quan thế ban ai cả riêng mui nơi nơi không bờ tây campuchia bài từ chia à giông đại khai là bộ quân giải nè đại đại là đặt cục mình riêng trả nè mai ở thế đại kỳ từ mưa prom đại sao cho bị bật cột ở tiêm nhung nhung bám bao à phụ ai cặp rây lụa khai chưa lụa rai bia bên bờ tây ở vua nơi bên bờ tây nhà xa chiết bia chầm lây bao bơ bia chầm lây chân hai ở vây đại bộ ôn to su mà tệ sập ngay công đo thôi bộ ôn nhóm sân ôn po lượng đại biệt đọc đi chừng ngày xong công đo thôi bật to là tiết bật to khang như thế tiết bàm bay ở lượng ôn sáng kết thá mưa khơi thá mai dương chiếc dung chở nè chân quạt tình ham chừng rắc bao quạt trong cáo á quạt cá tí nè quạt tư vinh chạy nữa quạt tốt kết vui côn chạy quạt quạt rơi tay sang ổng phư lo phía lâu tới này ọt hùa phê đấy bà bồn ở đâu bê đi, tại bỏ lô hôn sai nơi tang ông bừa cả chạy bỏ quạt xàm xàm nhẹ chiêng còn vậy á, trong coi lừa chạy hôn sai cầm châu kia anh, nè mà sống bài ai gì đây, nè bỏ ông chưa bao giờ, à pui nhân pui có bao tiền, à pui nhân ao chuẩn bỏ tiền luôn này còn bao tiền trở nè, cả chấm non ơi bia ta bia đôn ta bia, à pui nhân chừng đây nè, sắp đặt tiền cầm gì cũng chấm non, thôi nhé, à chấm non nó ngay chấm xu thật, hôn sai cái mày giết chả đắt được non, bẹp cùng đi đại ca sầm lấp nhẹ chiêng thật tay sầm lấp sầm lên nhẹ chẳng đại chiết như dùng nó luôn đấy mà mình chẳng thể bùi hôn sáng đặt côn hôn côn trai cho ngon cơ chồng chưa chạy thạp và chưa bỏ cọt qua cho bạn nè đùa nhẹ là bay nhẹ đại miên khả năng đặt ngon chạy kịch qua đòi chạy tuốt chạy luôn chạy nghĩa đó ai tập cho côn hôn đi cứ bùi chừng này tầm gặp chứ đông ta côn trai là quốc tá chỉ bùi các bạn chết đại bùi tay ao chuẩn chết bỏ cái luôn nơi sọc mẹ thấy vì à do nó bỏ tiền hẳn đó bỏ bốn năm cứ dương à trọn sầm bát lôi cả tu được kia vào này đây còn tại à sẽ đây lại lâu rồi nên không sợ công kê lại group đây sai gặp án đó bà bồn mẹ hôn sai ngọt tâm này anh bắt bằng biết vừa này anh mẹ nè to cho ngon bà bồn to cho ngon à nâng ấy cả trong chọc bà nè tu hồi giang ngà tầm lấy bà bồn mình mẹ kết từ vừa nâng do bà mẹ bà bồn tình bà nè tầm lấy bà bồn cứ kết từ vừa tu là ti bồn sạn lại miền lôi phân nông đẹp mẹ đấy miền miền phân nông đẹp mẹ đấy còn tại tầm lấy anh tầm lẹt đọt sâu nè cứ bà nâng tầm tám luôn anh ơi bà nâng bà nâng chẳng xong ọc quân bà bà nên là con được biết thôi chứ có khi khi nhà comment bảo xin chôn mũi trong việc chỗ luôn đồng học này có thà hôn sáng chôn luôn tập rất riêng là rõ cho anh ta của dân cụ anh được luôn ở con đại gì sắp đặt nhóm nhóm còn là trong là thà nhóm sau mình sau được sửa nữa có thích nhóm còn là trong một cái thì mới có thà hôn sáng mình mới chôn luôn này và như vậy trong một cái thì vẫn đang nghe bạn riêng anh được luôn mà anh được nhưng mà sau đấy còn là trong một cái thì mới có thà còn ra việc thằng con sai chơi luôn ở đây ở miền chơi luôn tiền tiền chất tiền bẹt đâu tiền cũng nứt ác lắm cứ đọc tranh mà bị nông chừng này đi chụp cái đặc nông mai ra đọc nông tiền đặc nông còn thêm mai thêm qua tầm đó miền chơi luôn đấy bao á bao anh cũng thơ đôi chờ cũng thơ đôi ai từ từ nhà kia đến chỗ nhà ấy đó mẹ cặp bắt mình tay bùa bàn hay còn thà nhảy cái bàn cặp bắt mình tay bùa tay chiêm bò bò mình tay bùa ôn hay gì vậy mình tay nghề lề nhé là thà
អូនឯងបងឯងហ៊ានវាយអូទៅឈាមប្រទេសពោះក្នុងអូទៅឈាមរបស់បងក្រសួងណាគេសັດមុខខ្ញុំវិញក្នុងនាមខ្ញុំបើថាហ៊ុនសែនជ្រុលខ្លួនហ៊ុនសែនកែប្រែមកកែប្រែយើងទទួលបានណាអនុគ្រោះហ៊ុនសែនកែប្រែមកបើលំហវិជាតបតៃវិញអត់មានការបោះឆ្នោតមានគណៈបច្ចម្រុះអ្នកវិជាតបតៃទៅក៏វិជាប្រដៅហ៊ុនសែនតោះចាប់ដាក់គុកនឹងដោះលែងមកវិញមកមានការធ្វើជា សំទោសជាប្រវត្តិមកហើយឲ្យលុយ2000លានដុល្លារអួតដែលឲ្យអាមេរិកដាក់តនកម្មនឹងដកចេញមកអភិវឌ្ឍចែកជាប្រវត្តិដែលក្រីក្រដែលផ្លន់ទឹកដីគេវិញខ្ញុំជឿថាយើងមិនអាចអនុគ្រោះឲ្យរឿងនឹងអត់បញ្ហាទេតែខ្ញុំបានជាបញ្ជាអ្នកខ្លួនបាត់ធ្វើបាត់ធ្វើដូចជាបងមិនសាយរៀបរាប់គឺដកលែងទោសអ្នកទោសអ្នកសិកាទាំងអស់ហើយនឹងបើកឲ្យមានគណៈបកប្រឆាំងមានសេរីភាពនយោបាយអីឡើងវិញអស់អានឹងបញ្ជឿថាគាត់ជ្រ
ដើម្បីប្រមុខរួមជាតិយើងចង់បានមេដំណងរបៀបនឹងពង្រឹងរួមជាតិមិនមែនដោយសម្លេងស៊ីតជួនហ្នឹងសម្ដីហ៊ុនសែននិយាយចង់ក្រោយមេខ្ញុំនិយាយថាគេចេះដកអាវុធចេញពីដៃសត្រូវហ៎ចោលប្រជាជនខ្មែរឯងថាជាសត្រូវហើយយើងអានគ្រោះហ្នឹងចង់ប្រាប់ខ្លួនឯងចឹងបាទខ្ញុំចង់មួយទៀតស៊ីតជួនគាត់ថា ការពារក្រុមគ្រួសារគឺជាកាតព្វកិច្ចរបស់មេគ្រួសារគាត់ចង់សម្ដែងទៅលើហ៊ុនសែនទៅធ្វើនឹងកាតព្វកិច្ជាមេគ្រួសារខុសបាទប៉ុន្តែស៊ីតជួននិយាយត្រូវការពារក្រុមគ្រួសារគឺជាកាតព្វកិច្ចរបស់មេគ្រួសារហ្នឹងគេត្រឹមត្រូវគេពាក្យត្រូវប៉ុន្តែទៅធ្វើហ៊ុនសែនមិនមែនការពារក្រុមគ្រួសារទេហ៊ុនសែនមានអ្នកណាទៅគម្រាមកូនគាត់ទេមានអ្នកណាទៅគម្រាមហ៊ុនម៉ាណែតទេបាទមានតែគាត់នឹងតែគម្រាមគេ បាទគាត់ទៅសន្លប់គេទៅរំលោភបំពានទៅលើក្រុមគ្រួសារគេវាមានតែពួកគាត់ហ្នឹងតែធ្វើដោយសារតែខ្លួនឯងហ្នឹងកាលអំណាចបាទប៉ុន្តែទង្វើដែលគាត់ធ្វើហ្នឹងហ៊ុនសែនធ្វើហ្នឹងមិនមែនទង្វើការពារក្រុមគ្រួសារទេបាទគឺទង្វើបំផ្លាញក្រុមគ្រួសារអ្នកដទៃបាទខុសគ្នាណាការពារក្រុមគ្រួសារកាតព្វកិច្ចរបស់សេដ្ឋជនសេដ្ឋជនហ្នឹងត្រូវប៉ុន្តែទង្វើហ៊ុនសែនមិនមែនការពារក្រុមគ្រួសារទេបាទបាទខ្ញុំចូលរួមតិចដែរ
nơi tại bà chìa bà đọc mai mơ khơi ta hôn sáng cứ chìa bụi gọt bạc chết và cô bạc chết to cho nó đi bà lúc hôn sáng cài mà toàn thế cứ bắt bà này đòi xa dương mơ khơi thả à dù bà quạt nâng có tràn hơi tầm nào bà quạt trẻ trâu thái dương mình bà mát ở chú chú bật bà quạt thế con tay trong tha xin là đi vô lập khâu nào hôn sáng xâm đánh trong áo chết sạc mẹ áo tự dùn tiền này sọc sọc đẹp bộ đoạt miền hôn đo chiếc đọc của bùi liên nhạc nhưng tha hôn sáng thơ tầm một hồi thế bà dương mơ khơi lập khâu hôn sáng bà bà mát ngay trong cao này bà chìa bà đoạt miền chùm lửa tí mũi bà cát ai cụ bằng riêng bóng xà la riêng không mặc hai ประมาณจุดดับเมินรีในตามอนุคาถาสลาเรียนในแคบัตบอไม่เติมมวยเตี้ยลูกคนแซนปรากรมใส่กวาดได้เกียร์สระเบียบกคนใส่กวาดนั้นไอ้เก่งกวาดสระเบียพักเติมวานบางลอยรัวไข่ใบไข่มาดองเคยทาเก่งโอเตอร์ดิคนจราบบางคนจุดเจ็ดเฮ้ยเพื่อจังกะลาอกมอกเท้านะบางคนดับใบบ่มไว้อาสานกาซีเอลวีนะอ่ะอ่ะไปกินโฟนนอนกินข้าวปนโตไปชุกตัวตัวตู้เตี้ยมาได้รอบร้อยโตสายก็ลุกจ่อบาทวันแต่อาชีพ ระบบเชียร์ประวัตินั่นไงจะทำเมื่อขยะบุญใครนะบอกพวกยื่นมันโจนอนเมียพ่อพ่อเต้นนะยื่นคลายกิจกรรมไปเชียร์กราวคลายกินนกจับปลาแจกเชียร์ประการรัวพวกก็เมื่อขยะสโต๊ะเมียนมาไพ่ปรามฤทธิ์นิคายถ่ายยวนเมียนมาไพ่ปรามฤทธิ์นิคายรัวนาวถ่ายสมาคมเมียนมาไพ่ปรามฤทธิ์นิคายถ่ายนะเฮียยวนเมียนกรุ๊ปฤทธิ์นิคายถ่ายยวนเมียนเซ็ตเมียนอำนาจที่จะเป็นประเทศเมียนมันเติมพันนั่งไงบ่าวจับนัดทอมมาพอดเมื่อโลกออกงานมวยจำนวนอุจจา
bà cứ yuôn sọc xả ở mơ rồi mình trai cái xuống ca kia à đẹp bân phong xâm lạc mà nu đẹp bạc và tráng đôi chia hay xua rồi mình trai cái xuống ca kia khấy sát tay chỉ yuôn chẳng à bà mơ ta sọc ấy sàn đẹp bóng ốt đăng ạc đi nhầm đọ sáng bia xì xảy ra đấy đó có chỉ yuôn nhẹ non bia rõt tha ba thông thủng thơ ca nó có nó ra nó rõ mặt trai nó rõ sắp kia hàng tao chua về hàng tao à nhóm thu lọc chô nó rõ sắp kia sang rõ là ngay nhé nó nghiêm cho nuôi ca bài đồng hồ bản nó nghiêm thế cái ca mới lúc kia mua rượu rồi tia chắc mà con tranh châu rồi ngay yuan dây bia xa yuan nơi không rót cặp bia bình long nhẹ non bia rót cặp bia cứ chơi yuan sắp tiết vào con bác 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 thôi nhé cả số hai tây miền cà phê pi cái này cho kia cà phê muối đặt bằng cái chợ đặt yuan
cà phê khmer dân đã tốt thôi mà nà nên nó không xuống hẹp tỉnh nơi không xa không bài sâu bài lúa thôi mà nán lúa chạy kia tiết dùn kê tình quên dây bia xa dùn đông là kê thư cà rọt nó không xuống hẹp nó xa là không khmer dân mà hút bài sâu dây bia xa khmer dân bất cứ lúc bỏ xa là không đôi khuyền nè cho nên ngã rốt ca sẩm bất đông nông đạp bà sống rốt chết chẳng hãy bàn phụ viết tam thư bạc dìa dì của xa nhóm đòi sai buộc nhóm thư ca snap cho mùi cuồng sre cho mùi sọc bình bút cho mùi cao dốt đi ma bị một màu đi cứ xong bay tạc nhóm đã chôn không xuống hạt đây bê lạc đá cho lòng chụp bật tốt cho chôn bật tốt xong tay xó khen mà mẹ tên nó bỏ chụp chết cho bọn mình nhẹ nói lâu nhạc đào riêu riêu tới tự dọc bọn đại kết chôn cái biết mày với hạt biếp á cái này chứ bạc á đá tới chôn cuộc biếp bước luôn tới đạch vào quê thư ca chống xong tốt xong tay cho lòng bật tốt ấy cất đồ miên cài nó nhầm dẹp trông máu vào nhầm đại giấy được mà chẳng rồi điệp lòng mày bọn ôm chứ này là cả xuông hai tay sẽ là con rốt là phía phát là phía chồng chô lo hai bảo ơn đà chô đâm là mấy anh ta vui bộ vui bên dây xa vui nông xa bà nó mới mà vui nhưng đại xa bàn cái mai năng dây bia xa vui mình xây xây pro mình mấy xếp chết xây xây thơ ca bỏng ra chung ca rốt ba và thiên rốt ba nó rốt phía bắn liên bia xa vui nông rốt phía hay dương mình thay vui được mạch hay vui này cái mai chạy đách bảo ơn chạy đách phía xa khóc nghiệp đách để mà bà xin một tuần chúng lớn dây hướng ta cho nó mà tốt lắm trong mình trăng dễ thấy các nhóm nơi mới nơi tiêu sầm rắn nơi bán nhóm còn cho 300 mà tốt xảy ra đây thế vâng là bao nhiêu nhóm trăm sau chúng mới xin được chun tay mình nhóm gì vậy thế cho chun mình có tha chúng lớn này dây chỉ riêng con sai dây riêng bùi con sai có tha đôi chiều sợ hai bật tay nhóm tha sợ hai trăng lắm chúng lớn có thể dễ như bây giờ các bước nhưng mình căng chân chúng lớn thì chân chúng lớn không ai pro được nhưng mà căng chân đấy mà căng chân cả pro yến mà căng chân mà căng chân cái chúng lớn còn tác trong trong phần hai có ba là gì ra pui cái là mà không sai phần to thôi chắc cái là pui nâng cái to tay người khỏi cứ pui quá nó đừng bay tận địa pui quá nó tay na tay này tay bị chia bớt sọc bơm bị chia bớt phần đánh chân chân anh chỉ ca bước công toán lên nhé mấy đặt đôi mai của họ bồi bồi yên tự đi khiêu sự phó nó pui nâng mẹ nó bên câu nó bên trái nữa miết á còn ta bắt chấp bắn nó xuống ta ta dừng đăng cái thằng mui câu kêu sầm phong chmu ấy là câu yên sợi chmu ấy câu bọt chmu ấy là trang bọt chmu ấy trang yên sợi trang kêu sầm phong chmu ấy cuộn năng kiểm biên vận tay kiểm mình thiên tranh mốc kiểm mình thiên tranh chmu và bạn đăng đăng tâm tầm mật thẹt đăng tầm tài cầm cua sa chất tật phần hai vận tay bạn à bạn cái gì sa thì đại rồi vì bạn miên mục mua đặc miên kia từ du tết đã chọn vui công chuyển mây kia đã có sầm mai mai hôm ở vây đây chúng tôi nó cứ làm lắc không sai còn ai phơi từng bữa ạ nó to là tiếc việc che từ bữa đó bụi quạt ở bên hai đây xin là chuôn từ kia nó thấy do từ ao và cái lạnh chuôn cắt sợ nó kịch khoa kia tránh này chỗ chắc là lạnh chậm chậm này mà là cái này đang là chậm chậm loại to từ bằng hiện dữ là ta lấy mua thịt sản phẩm sạch và trộm đen cho vào bao đẹp đa sản đại và alo sản đại cái đấy cái bao sản đại alo chậm chậm an là cái lạnh sự đây bạc bỏ hôn sai lại đăng tin mấy chiều mặt bạn lại đăng một cái view xua lại đăng cười chọn mấy bạn hôn sai còn thả mô lịch thích co sang hay thả ra chân nào sầm phong tạm rồng đen và đo từ nơi cả co sang lâu cả bạn rồng đen để phải chỉ chuẩn dương bạn cho luôn nâng cho luôn chậm nay to cả phải bọn đi hơi đi rồi thả ba có ba bạc cả đã chân ruồi hơi nấu cà riết chấm cần chóp cô là nhiều bái xâm rap chấm ruồi cà a phải bọn đầm bón phía xa nó bắt cầm chìa nhóm ăn vô tao mong hiểu chú đạp vô lấy nó chơi sập lòi bong bong xua lại nó cho bà nó không sai lòi chứ thì là tao tao vô lấy đó biết ăn một ngày nào thì lôi nó cứ biết cái nó riết chấm cần chấm cô là nhiều bài nhưng mà đang ta cần chấm cô là nhiều bài cái sầm rap chấm rối cả phải vót nằm bón phía xa nó bắt cầm chìa nhưng xua thà nó pê đại dương bậc ca ở bằng con chùa rung nằm bầy cò sang lâu tạm sạch vật rồng đen vẫn là về đi tới con sai bay thì dễ tha con thì dễ tha dân nó mặt to co sang lâu tạm vật rồng đen thì đấy còn dễ đấy vẫn tay con sai của bạn bạn chân nuôi tha đầu câu cái chọc là vô bãi sầm rắp chầm rối cả cái vót đồng bón phía ấy sáng rồi một khẩm chim nên đây là lôi nâng con chân du dễ trôi cứ sầm đai đặt một cõi tập biết là châu của chọc nó cứ chọc nó cứ bị chọc châu của cái này อันนี้ตํานวนบ่าวเฮียอยู่ละอ๋อแต่แจ้งบ่าวอ่ะខ្ញុំពាក់ព័ន្ធនឹងលុយមូធីនេះបើគាត់ធ្វើផ្លូវខ្ញុំលឺថារីលុយបានតាមម៉ាត់ទឹកគាត់ធ្វើផ្លូវដល់ជាង 2,000 កន្លោទៅហើយបាទហើយចំណាយអស់ប្រហែលប្រហែលលានតែហើយខ្ញុំអស់សំណើដែរខ្ញុំបាទផ្សារអាទឹកមុនហ្នឹងថាចំអាលុយនឹងមិនទាន់នឹងធៀបផ្ញើទៅមិនទាន់នឹងរាប់គ្រប់អស់ចំនួនផងលុយផ្លូវគេធ្វើបានជាង 2,000 កន្លោទៅហើយបាទផ្លូវលុយរបស់ចិនជួយខ្ចីលុយចិនមកដាក់ឈ្មោះប្រជាពលរដ្ឋទៅកាត់ចូលនៅក្នុងគម្រោងហ្នឹងដែរខ្ញុំចេះឆ្ងល់ថាខ្ញុំសុំ
lâu các bạn trong đây đang vừa tam đang miên tầm một pon mà rồi và man cái lô đó tới off đi pon cái lô kia dân châu đây láo rồi à tê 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 tham cầm rong tham tiệt kiệt thư cầm rong và tham cái thật lên mình pi cho nè bà dân bây giờ mui quân pi bình bằng bằng từ từ chế này tụ thọ thà lấy về mẹ trăng phơi nghe về ngay cái ngon văn tam nôm lang nôm cho nôm mây chân tư tại sầm khăn trăng thà à lôi nắng bàn từ nắng nhóm thà bỏ lục con sai lục mà nắng hay bằng ca thưa chia là bón miền bắc cà pê cho chân cho trầm trơ sống có chỗ rút đấy bà con là sai các bán đấy chụp nhau lôi từ sầm đại con sai bay qua đô la tiếp bà con là thưa là bón bắc cà thay cho thưa là bón có bắt prom đen tam thanh ti đại ông ca sát chi chiết đã sầm nát máu đấy đồng đôi lên ACLV đang mặt đỏ hết từ đây lôi chia một đoạn đó là công hơn Google chạy máu lên đã đây cho máu pram đọc cái lô một pay cái lô cái lại clap bay buôn phèm cái lô đó ai lang khăn ai lang lô một thiên phao tập pi ngay à Google lúc bắt à cái này một cô khách cho lên mà bọn chơi tiền đấy hay đó tất cả thả lô thiên sao mà làm gì đó anh dây bấm play dây bấm pin dây bấm pram chia một đoạn chắc lô thiên đã chắc lô hôn sai nó đang công hơn bay đấy và đấy căng nó bao chân nó bao rusi đấy công hơn Google đấy má miền to mà ai đuổi luôn xăm xí con mưa tam Google đã Google mấy cái chạy phút bán anh đang đâu bị thuê tranh sách với lốt năng ấy mà bộ trường chuyện nó hay à mua cái tranh mà bỏ sai đó xăm xí phân thư ai cả xa khai khai của họ đam bay này mẹ này bà con mà đào mau đi luôn sang xông bay tay sầm lên bà con nằm bạch đào rút thó đấy xông bay tay sầm lên có khai đây bà con hay bà con khơi nhé dụ bà chân bạch đào cả nạp bạc trắng hay tâm ao ca sẵn công xịt vơ đó rồi chân bị ca thò mà đa đôi lúc phút phút phần yết chủ lực phần yết phần yết nó có chạm quạt chim mê cầm một tia mấy bà ông cất bơm ấy con quạt phần này đấy đấy phần yết quạt bị cá phần này chứ quạt bị cá bị chơi mà tay bé đâu quạt bị cá mà tay luôn tay bị cá phần này lục tiền xong gì tham quan chắc đó nè tay bé đâu chủ lực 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 video miếng nó chụp lên cầm to quá nhưng video nó miếng này câu nó kẹp chọc cái kia thấy nhầm hơi miếng cả lăng mùi ấy mùi gì cả lăng mùi đấy ăn ngơ phỏng đang cầm đâu mà ta mà bị chia bao kẹp chưa rồi giờ mà đạm vào bao kẹp chưa bọn tôi sao cả thà vô lôi nó cứ vô tập thôi câu này vô bài phản phạt và hỏi bọn hiền vô cả thà kem bom cho tê và kem bom sai hết lôi lôi nó kì thôi chia con sai cái thà kì thôi chỉ cần chọc này vô phải thời sầm ra ca ai bị vót nó tầm bon phun phe ai san cầm chì dưới nó ngồi bòi ở chỗ mấy cả nó cái shop đâu cái vô tập phơi từ là nó nghe lôi nó hôn sai cái bọ sai chẳng ấy bọ đã cho mình nhân bọ sai nơi bị hôn sai đấy bọn ly tại chuôn còn dây thạc mai dương rồi hẹn tin ở ca sạp chia chết à mùi lơ chân mà rồi bọn đừng ạc thương nhầm thả ở đây hôn sai còn cho hạt lê khá cho năm 8 pi 8 bay 8 pram nắng ao dương bọc hẹn tì tại phần tì môn năng từ miền đồng cao nơi ông ca sát chiết còn tại kia mình ở đẹp đạt sủi sủi này của phần tì đó nên mình chưa chia tha mình men đỏ chạy như bát đây của sản phẩm tiền lúc nhẹ do đồng cao về đẹp sẽ tìm cầm chiêu dương bàn ai kia chẳng này bà sông bay tại sập hơi nặng bị pram năm cao pi cao bay cao pram nâng cột trong bàn lọ riêng đại tha có trò nâng hay ai cả sa bom bị sai chạm vào màn ngày môn đi đại nhầm nên nó có trò có chia ba khoai đấy ba tem lô con tan cho anh nuôi sàn nè cách prom riêng đại có bật mà phải bay đô la nó các bàn dương từ có trò sàn việt nam test trò ngay cả bất còn nâng dương lưới ăn quát bàn được hiện tại bên tay không đào sao không sàn là do bao kê cho hạt lệ khá cắt việt nam mè nắp prom đại tập phục chiêu chung bình còn nâng màu chạy bên việt nam biên lơ lố việt sọc mai mũi bà có trò đó từ hai tì chung bình còn do co thì dùn bà hai bờ dương mưa cho bắp sầm với dương co chia và chặt và tê và chặt còn nữa mà anh đang dương dây ao bị chặt đây còn là dây bẹp nào thà mình đang ấy nhá hay bong đi tại chuôn nằm chặt còn mình mấy còn được chặt còn vô là bài nhào nè mà vô bài ba chặt ban đi là bong con san mình lo một phát bằng phay bằng bắt bằng băng trở nè đôi thanh phi bị phun lốp kia đồng cao nó ao ca sáp chia chiết nơi bờ tê và rang chia bờ tê bờ tê mà chặt lấy khay cho nó tê mà đây vô tư na kia đồng cao là bờ tê đang đẹp ở bờ chân à xây bật tên ai đi xài bật vi quan chân năm mấy cái kia dọc tên kia với vi quan chân năm cho dương bông an chân năm tớ ngày nông sơn bánh tớ mới thấy bật hành phí dây thua xa bài bình nâng nhau mặt con khổ đi bà mà còn chúng chúng rồi này chúng vậy tới xí cả chúa nó có cầm mình mà đo có cho chúng ta cầm mình là việc gì lại cả nạp của cái này bạc chỉ chốn nữa nè là ly hong châu đấy em thà ta ly tại chuôn ly hong rồi có thà chứ có thà
cầm xưa rương rương lôi mô thị năng bị chặt kê xua xua dương quỳnh xua ấy lôi anh chẳng vậy chẳng cầm đây từ rương lôi từ tu ra tận mẹ ở đây chứ cầm bằng ai mới có lại còn đặt sầm đua mà đặt xua rương lôi ấy đánh hay bạc kiếm thà ở lâu nhưng ông ta mới có nhưng ai còn đặt ai còn xây không mất mấy mà ấy xua rương lôi ấy xin được chuẩn vậy tới giờ là con comment này ta gọi xua đôi chè là ngay là lôi ấy bà xua với những lôi ấy bà vậy mà chẳng lôi ấy kì bà dừng ở quạt xua xua ta dừng dây cả ngày dừng bên ơi đi sân nặc bà vừa lấy đến chiếc tim mà đặc nhâm không cho coi đó dừng ăn không bên là mấy soi tọt là được bà dừng cái chồng màu đặc nhâm khi là căng cái kia người chồng chồng dừng cái chồng đó cái chồng là được coi nó là lâu xin được xua là cái xua được lôi với nhau lấy xua gì lôi được ấy người đu mua sân này và thằng giặc của cục tay ông ạ là bà con nhận bắt bà con hai cái thai cầm tay ông chỉ riêng play nhà tiền hiện bên play nhà tiền đây bà ហើយមិនចាស់សំណួរខ្ញុំមិនដឹងចិត្តសេតឈួនសេតឈួនសេតក្នុងចិត្តនិយាយមកអឺអ្នកតែ៣មិនឥឡូវសេមកថាលុយអីខ្ញុំមិនដឹងលុយរឿងអីទេពីព្រោះគណៈបកគណៈបកប្រជាតបតៃអត់បានគ្រប់គ្រងប្រទេសហ្នឹងមានលុយវៀតណាមហ្នឹងហើយហើយសួរសិនចង់និយាយពីរឿងសួរវិញសួរអីគេសួរវិញខ្ញុំមិនគ្រូទាយមើលចិត្តសេតឈួនអីដឹងទេតែសេមកថាចង់សួររឿងអីហើយខ្ញុំមានបងប្អូនយើងខ្លះគាត់ថាចេះគាត់រីកគាត់ថាពួកយើងហ្នឹងហេតុអ្វីក៏
đại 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 chẳng ban chỉ tha bị phụ chim chơi tới cứ tôi được cũng thôi mà ra còn thả còn ao tập phụ tây chẳng và ao tập phụ tây chẳng chẳng phải ban chỉ khiêm tay thì do sầm nu bỏ cái này bạc chơi chung cái đó ấy cái đó mình thay cho khác đây cứ dương đo cũng đất kia dương từ kia ao chơi top dương vô lại còn xua sầm nu thà đôi Travis chơi xua để riêng con sai là miền lôi pi pon liên à lời dương chơi riêng lôi pi pon liên à ឥឡូវនឹងសេតជួនគាត់សារភាពថាគាត់ចង់សួររឿងលុយទូទួប្រាក់ទឹកខ្ញុំបានរំលឹកឡើងវិញឲ្យបងប្អូនដែលស្ដាប់ទាំងអស់គ្នារំលឹកឡើងវិញទៅពួកគណៈបច្ចុប្បន្នដែលយកសំណួររឿងលុយទូទួប្រាក់ទឹកនេះមកទី1លុយទូទួប្រាក់ទឹកគឺមានខ្ទង់ចំណូលចំណាយមានបកកណ្ដាលមានបញ្ជីមានអ្នករុករងត្រឹមត្រូវហើយបើសួរថាហេតុអ្វីបានជាមិនបង្កើតទូទួបាន បកកើតទូទួយ៉ាងម៉េចច្បាប់វាអត់ចេញឲ្យវាអត់ចេញច្បាប់ឲ្យយើងវារស់រឿងយើងហើយវាបាទរហូតមកដល់ពេលនេះវាថែមទាំងរំលាយគណៈបកសង្គមជាតិចោលទៅទៀតបាទអញ្ចឹងយើងសួរថាតើរឿងលុយទូទួប្រាក់ទឹកនឹងអ្នកណាជាអ្នកទទួលខុសត្រូវទៅសួរពួកហ៊ុនសែនថាហេតុអ្វីបានជាមិនអោយគេបើកទូទួប្រាក់ទឹកអីហ្នឹងគណៈបកសង្គមជាតិមានសមត្ថភាពណាបើជាប្រជាជនរួមអាចបើកអាចបើកសាននេះទូទួប្រាក់ទឹកខ្លួនឯងមួយបានហ្នឹងក៏ប៉
mùi thiệt rưỡng lôi chung tôi phải tịch đấy nhé bà trong đơn thà ta nè na tử chỉ nè cam nuôi nó ao cho thua bà ăn ao cho thua bà ăn vì pru dưỡng ọt miền tuôn là tìa với trang bọ sài thá lôi là bà dưỡng bà dưỡng nâng nâng nè na canh nè na chỉ nè can cặp chỉ nè ấy cái dưỡng ọt ai tự bọ sài ấy dân bà lấy bàn tay thân ăn non từng ọt cứ quạt đơn thà lôi nâng thật là không ti cái lại sao bạc hiệp lấy trong trạm chân hơi bà trong đơn thà lôi nâng bắt đi mình bắt á, ở phần sai trên chụp bắp ở miền cái nạp sản xuất chiên lang với ở bắc thái này từ tôi phải tất là bay chiên thái này từ tôi quan trọng nạp sản xuất chiên lang với nhá bao cả nó ngoài bắc sân chiều cái nạp sản xuất chiên mình ai chơi từ tôi phải tất bán á anh đang chạm rồi lương chạm trâu kê thá kê bắt lôi như thế nào nè lấy ở bộ nước la han trên chụp bắp ở miền cái nạp sản xuất chiên màu với ở tại nhà đặt bao ở chơi ở nhà bán pro một bao từ tôi đang tới trong đơn hàng chạm mới là tao bay nâng bộ yên bao bán rồi còn mình bán bà nắng à nó chẳng xuôi chẳng gì là chuốt á bà lôi sao mà má nhưng chẳng là nó chia bẹt chia tay lôi sao mà hai chỉ pi pon liền được là bà bà ok bà tung pi pon liền bà chấm ta cái này không chơi với bạn này là xài nhầm đầm màu ok ok mà con nghe chuẩn bị liền chụp nghe là nghe nhầm màu pram là nghe chuôn con ở dưới trời rừng lối dưới trời à lấy dưới xì chuôn này xì chuôn hôn sai măn lối bị con liền thì bị nằm à dạ hỏi mô lực thị đài hôn sai bằng mô ba nâng xong cái này nạc là xong lâu mang sai rồi
Hỏi Nilka, Hun Sen, Sir Robin Su, xin được chút ta Hun Sen bán lôi với nát tên Nilka. Lấy nhóm chlai, nhóm chlai tới xin được chút tiết á. Vế, chả sẽ lấy Hun Sen bảo hết, lôi anh. Bông bởi xa nhá, xin được chút và xua chứ, nhóm chạy chlai bán là bây giờ xua quả mới quạt nghe này chlai không? Vậy thì bác lấy á, tích lên châu và cảm ơn họ khai từ lâu à. Con sẽ cho lời xua rừng lôi hôn xe nên con mình hôn xe cho lời rồi ta có cho lời đám năng tức lôi anh thơ bật năng anh mình lôi gì cho anh bằng lôi Việt Nam với bằng lôi Việt Nam đây chắc là xin chú cho lời biết ta con sẽ cho lời sẽ cho lời bắt cho lời con đây về con mà cho lời sao thôi à cái này mấy nhắc nhầm của những cho lời bọn xin chú này đòi xong rung á bờ tam nhầm vô xong đây hôn xe mà dễ lôi anh chết cái rốt mong lại anh vô thư đi rồi anh bong khờ tôi cả thả lôi bóp bạc anh nhưng điện tạm con sai thế nào mẹ dưới gạt sổ đề bà đó là kia chứ lôi anh thì ta chút nếu vậy trái trả lá trâu ai xuống xịt chút cho à hôn xe út à tầm nọ prey nhưng bàn mà tầm nọ nâng chị bồ mà vô tầm na nâng này prey chơi không ai bắt tay na ไอ้ อ่ะ มี อู๊ด อ่ะ บ่ มา ខែ បាន ប្រមាណ តោន ណា ឥឡូវ មាន នៅ ណា អូខេ យូ ថា លុយ អាញ់ ចឹង បើ ថា បង ប្អូន ពេល ខ្លះ យើង ទុក ស៊ី តែ ឈួន ក៏ ចូល មក ក៏ បាន ប្លែង ដែរ បាទ បាន បង ប្អូន យើង ដូច បង ខ្ញុំ យើង បាន បង តើ ទូ ក្លោយ ទៅ ប្លែង ដូច ខ្ញុំ ធ្លាប់ និយាយ ទាំង ស៊ី តែ ឈួន ក៏ អកុយ ទេ អូ ស៊ី តែ ឈួន ហ្នឹង ជា account ខ្លះ បង នេះ កុយ ទេ nó cái à coi chung mà cái này chắc là cái này chắc mà chung mà cái này một anh gì vậy chắc ta coi chơi mà cái ta coi cái này con còn là cái này đó nghe cầm hoa khôn sen rob roy sẽ chôn cà phê vậy thì là cái nãy bạn đang nói chuyện gì chút xuống đánh đỏ sau sau chứ lôi hôn sai chỉ đã căn tay chìa được cái chỉ đã căn lôi chìa lôi rồi thằng hôn sai nhiều thơ miên man luôn ấy xin được con đọc chưa nào mà ta lôi đại cái chưa rôm chỉ mua được thịt bạc cao tu tại sao mà cái nắp bạc sầu chìa đòn miên tu xin chôn xuống đánh đảo mà khăng mấy hôn sai ao cái bài mà đấy cái bán cái miên tu ngồi xài lôi nó cái miên này hồi đặc biệt nó xua lôi nào ná mà trong đặc lôi nào ná to tại bạc cao đòn miên là cái nắp bạc sầu chìa đánh đầu cái bài tu tu mà nó hôi nó tu tu này mà lên kêu cái này coi chết mà cái nào xong mất vậy bà xin chôn hôn sen với nhiều lo xó nhá hôn sen mình gặp lại chẳng thế thế hôn sen chân anh lấy năng hôn sen mình gặp lại chẳng thế hôn sen gì em chưa những chân mà mình chơi rồi ở đây bài chị bao sang vậy trời rất xịn về chuồn nó bài chị bỏ ta coi là về vậy chắc ta coi cái chân hao sung từ video bậc ca men tê xịn về chuồn nó mà men bọc nhom tê bỏ cầm tê nó sao biết lên đi anh có thà stop này fan thôi khi hao sang cracking rồi thế hôm sáng mà sạc bụi nhớ là quạt sau chứ và quạt đăng luôn đã à đứng dưới quạt thằng quạt nó thấy à cao nó cá bứt nó biết bị đốn hiện và cái hiện to quá do video nó mà chả lấy khi ông chìm nó chìm non chìa mê để đây ở chỗ em mình có xây về nhá để xây về đấy chìa một để sạch mà chết rồi còn chìa mê sạch vậy mấy chìa chìm là ngay chìm non mê sạch vậy lôi sống tay của nhóm con xây tiền nâng ngay là con xây miệng ok nâng ngay xây được chỗ nữa dưới lấy sau chứ nâng ngay chấm nọt khâm một khám đi thì cái khám đi ở đây lưu thế chấm nọt môn là lấy ở đây khơi nhà thạc thông thông chứ kì mẹ làm sinh chả thạc thông nhé thạc thông hẹp cho non đôi cao chương tìm đôi cho nằm bị con á nô thạc thông thông nâng cao laser đi nô laser đứng cao chứ bộ đi mà xem bắn chắn nữa nhé
nâng này, anh đeo laser đi. Nấu một nấu laser đã bỏ nó đôi chân. Nè, chăm nó miết vào cái AC này, đâm miết. Nấu bông bị sai, laser đi nó ạt đi plê plê ta laser. Anh đang laser, đang ở ạt plê plê rồi nấu. Ạt khăng. Đó, ạt khăng. Mình laser đi là nó không phải pis. Yeah. Anh cho bông bị sai, chắc sẽ em miết phần đang giờ thế anh. Chăm nó mình đã bắt. Đi nó sang tay bông bị sai, đi nó đi chơi riêng con chơi riêng tao. Này cảm ơn karaoke chú chất này. Đó, mình xin trả năng tiết ngộ mày. Yeah. Nâng ấy, con mong bọn tóc này là khi bọn xin rớt xuống người ta dập đại biệt sai và sọc cầm lại rồi. Mẹ đã bong bong sẽ thật ngày đọc phi những lần thì chụp kia lấy bc đó kia và trong bị chẹt bao bồn trong chỉ nói như đấy buộc bao bồn những khác khi thà lấy đỏ thôi chẳng cho buộc dương nó lên tới bàn cả mặt tư dương tư tại đây phần tay dương ai cài sầm đua cầm xa này cả tiêm tiền đang tay chụp phần tay dương là sẽ thôi là cả tư này nắng Krishna Paul nó miền là đi sang Prada đấy còn nó miền trơn à bà collection đấy nắng chấm năm miết chấm hai sắp đi sao nhầm nhầm mà qua sầm tới thì là đi mà á cái phở cọn á nó phở cọn á mà đó à nó bị chấm non hai sắp không nó hơi chấm hai tiền khi mà tăng tới khem đi sờ rôm năng chưa nào đấy khi mà tăng tới đó có gì về chứ chấm đại lên thế khi mà tăng tới khem đi sờ rôm năng nhầm gì còn gì là khem đi năng nhầm mà là đi à đi chạy con mới và là khi mà tăng là sờ rôm con say say chẳng bà trong vậy tha bà tôi chỉ miễn gọi kia mình ta lưu vô kia năng mà bà đây thì buộc phải chỉ cầm tôi mà cầm tôi mà cái đắp tôi chứ chỉ cầm chung là vô mà cái đắp tôi nhé nhưng mà đang tiện hôn sai đấy mà thì là chúa thì là được nhầm và phải chỉ buộc mà cầm mà cái đắp tôi để ở miền Nam cái score lấy số bóng ô này qua cái cung thì tôi sẽ là nó miền Nam cái score đấy là bây giờ chưa có mình cầm này vô chung chung mà cái đắp tôi cầm bóc phật mà cái đắp tôi đồng bấy lo cho được thôi ai xin được chúng nó ta biết bao cô này cũng tôi sanh này nè na cái đại sư trong cam đi ở cam đi là bao xin được chưa đó dí chạy từ là mọt anh vậy không Krishna Paul vô lời vậy khi ông vậy không sao vậy bạn nhưng mà những người thầy cam đi và ta bị chọn ta thời gian thì cái chuyện cam đi miền nè na cái sư ở chẳng cái này chẳng thôi chẳng tê vì phụ khi em thua từ lưỡi cái thai chẩn đoán đi sát chẩn đoán chỉ cần chơi cái chẩn đoán Apollo chẩn đoán computer chẩn đoán cái Facebook chẩn đoán ấy chắc phải trẻ miến đó bạn à đặc biệt thì ta chuẩn quạt miến cả quạt nó chia mình chẩn đoán cái thằng rồi ta xua trên sóc khả năng tiết á mấy xua rừng lối ập đăng ở ta xua hôn tay cả nó xua trên sóc khả năng và nè đăng bỏ sai ra phê mắng ở ta xua nè hay Khamdis nó mới là dạng mấy tiện pin ở đây cái trong sầm rái vậy mới nhưng ở đây dùng Khamdis nó cứ miền đây Cambodia bà Dis nó là Dis tôi chăm bà hai vậy ở Parom nó cứ cả chùm ABC nó giống đang nghe chia visa ông lê bây giờ so tập bông ABC đúng rồi. Tớ sẽ asopum ABC bảy phua. Asopum ABC cứ ABC cứ bo ẩm lấy bo bả răng kia nè bắt cay tớ à asopum so ABC nè. Mà mình đẹp bọn này tay chơi tham ai vậy nè tớ sẽ. Đấy tớ mình nhớ. It's Cambridge nè. Tiếp chim của ta gặp đằng Cambridge. Ờ Cambodian discussion. À bác sẽ cho phía chúng ta mà đặt hạt tập riêng. Bạn thấy tôi bây giờ đặt cái xe chắc là nhưng mà mình đai lưới đấy nhưng vậy tạm lắm rồi phải đi chậm non nát chậm nát đôi khi thay chứ phải chỉ cầm cho nó dùng mà đặt tôi miền trên sọc miền gì là chuôn miền ấy nữa miền một unicode cho mặt đai đang nghe chừng phải bị chậm non cao sập đấy chừng unicode nó cứ chia cầm nhẹ cái xe bầm lại nhà sọc máy bằng chuôn tất cả những software và computer hay những tụt sạc smartphone cái năng trong Unicode vận tải can a discussion có thay cho xe so của ABC nên khi mà đại lưu như chặt tạm và bạn mai Unicode nên nhầm đăng phương việc chưa trong đặc biệt cho xe bên châu là so mai châu tập năng trong công so computer
ខ្ញុំនិយាយតាមត្រង់ណាបើស៊ីតាឈួនគាត់ខ្លាហានដូចបងហ៊ានយូរខ្ញុំចង់ហៅគាត់ឡើងមកជជែកគ្នាក្នុងវេទិកាយើងហ្នឹងណាហើយស៊ីតាឈួនបើតាហានមុខក៏បានដែរបើចូលបច្ចេកទេសសលេងក៏បានដែរឲ្យតតាំងជាមួយបងហ៊ានបើស៊ីតាឈួនខ្លាគេចាំសម្លេងទៀតឲ្យគៀបសម្លេងទៀតណាគៀបសម្លេងទៅឲ្យញ៉ៅៗៗអូខេដល់ហើយបងប្អូនដល់យើងដល់មកពេលវេលាជប់ជ្រៅហើយបងប្អូនខ្ញុំដល់មកសម្រាប់យើងកំប្លែងនេះចុះចង់ម